אקעי, אונז האבן היינט געלערנט אויפן דף צדיק ח', אונז גיימיר יעצט גיין אביסל די דף אביסל מער בעיון, אבער לפתוח במילי דאגדתא, נעכטן האבן מיר געשמועסט די וויכטיגקייט פון דעם אריינצוברענגען אריינצוברענגען אביסל פתיחת הלב, יא, איז לאמיר לאמיר נאר לאמיר לאמיר דא צוענדיגן איין נקודה נאר. אונז האבן זיך שוין, אונז זענען געווען פארנומען די לעצטע פאר וואכן אסאך מאל מיט די מדרש אין פרשת בחוקותי, און וואס איז אין די היינטיגע ויקרא רבות, איז עס איז עס אין די היינטיגע אין ויקרא רבות איז עס אויסגעמעקט, פשוט ווייל די זעצער, די בחור הזעצער, אסאך מאל זאלסט וויסן, ס'איז נישט נאר געווען בחור הזעצערס, איך וועל ארויפלייגן אויף די גרופ, ס'איז אסאך מאל געווען בחור'טעס זענען אויך געווען זעצערס, שטייט איך האב געזען א ספר שטייט א בחור הזעצער, איינער שטייט א בחורה. זי און זי וואס איז געווען די זעצער פון די ספר, און זיי זענען געווען די מגיהים, זיי זענען געווען יודעי ספרים, און נישט וואלטן געקענט זיין מגיהים, אבער אסאך מאל זיי האבן נישט פארשטאנען האבן זיי געהאלטן ס'איז סתם א טעות אריינגעפאלן און ארויסגענומען, האבן זיי ארויסגענומען די שטיקל פון די מדרשים, אבער אין די אור אלטע מדרשים איז עס דא, אין ירושלמי אויך אין ראש השנה איז אויך דא, האבן געשמועסט וואס וואס רבי שאול ליבערמאן זאגט שוין אז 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 דאס איז די איינציגסטע פולע quote אין גריכיש וואס שטייט אין חזל, וואס דאס איז די quote, קודם כל וואס זיי pronounce מען עס איז. פרו-באסיליוס אונעמוס אוגרעפוס. דאס איז די וועג וויאזוי מען pronounce ט עס. יעצט איך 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 וויל נאר מסביר זיין וואס מיינט די ווערטער. יואלי האט זיך געמוטשעט וואס מיינט די ווערטער. איך וועל מסביר זיין ס'זאל פשוט גרינג צו פארשטיין. פרו מיינט אזוי ווי מ'זאגט מיינט פאר. יא דאס איז מיינט פרו. וויאזוי מ'זאגט previous. Previous קומט פון דעם. יא פרו מיינט פאר. יא יעצט יעצט די נעקסטע ווארט יא די נעקסטע ווארט באסיליוס איז בעצם. אפילו עד היום הזה היינט אין Latin הייסט עס היינט הייסט עס היינט באזיליקא, אבער בעצם די מקור השורש פון זאגן אויף א king יא איז איז באסיליוס מיינט א קעניג יא, יעצט נעמוס נעמוס מיינט די law יא נעמוס מיינט די law, אגרעפוס יא גרעפוס מיינט גרעפוס, יעצט איינער ווייסט מיינט איז דא geographics יא וואס הייסט geographics? Geo וואס מיינט geo? Geo מיינט די פלאץ, graphics מיינט. די graphics ווען מ'שרייבט עס אראפ, ווען מ'שרייבט אראפ די פלעצער, מ'שרייבט אראפ די map, יא? So גרעפוס מיינט מיינט געשריבן, די graphics, יא? So basically, basically די געדאנק איז, לאמיר זאגן אין ענגליש די גאנצע quote, יא, וואס יואלי האט אונז דא געברענגט, Before the king the law is not written, דאס מיינט עס, עס איז ממש ווי דער מדרש זאגט, אמר רבי אלעזר, פרו באסיליוס נעמוס אוגרעפוס, בנוהג שבעולם מלך בשר ודם גוזר גזירה אם רוצים מקיים אם לא אם לא סוף שמקיים תחילה הקדוש ברוך הוא אינו כן גוזר גזירה והוא מקיים תחילה. דאס איז בעצם די געדאנק פון רב אלעזר, רב אלעזר בן פדת. רב אלעזר בן פדת איז א בבלישער, ער קומט אן קיין ארץ ישראל, ער האט זיך אויסגעלערנט אין ארץ ישראל יוונית, אין בבל האבן זיי נישט געקענט קיין יוונית, אין ארץ ישראל האבן זיי געקענט יוונית, און און זאגט רבי שאול ליבערמאן אז וואס ער איז געווען א מומחה אויף יוונית, אז ער האט א פראבלעם מיט די אגרעפוס האט ער א פראבלעם מיט די pronunciation, ער זאגט ס'דארף נישט זיין די אלף, ס'דארף שטיין גרעפוס, זאגט ער מ'מוז נישט זאגן אז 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 רבי אלעזר איז געווען א גרויסע מומחה אויף יוונית, ער איז ארויפגעקומען, ער האט זיך געלערנט אביסל יוונית, ער מוז נישט זיין דער גרעסטער מומחה, זאגט ער, זאגט ער, ממילא זאגט ער לא לא יפה עשו, דאס האבן מגיה געווען און געוואלט זאל שטימען ממש מיט גריכיש, זאגט ער, זיי האבן טאקע גע quote ט א גאנצע quote אבער זיי האבן נישט געדארפט, זיי האבן נישט זיי האבן נישט גערעדט זיי האבן נישט גערעדט די שפראך, נאר וואס דען זאגט ער, די שפראך ער ווייזט אויף אז להבדיל אין אנדערע ספרים וואס אין יענע תקופה איז זיי mention די saying, ס'איז נישט אז ר' אלעזר סתם קומט די וועלט אריין, but אין יענע תקופה איז דא אסאך ספרים ער ברענגט אראפ וואס האבן גע mention ט די quote, פרו באסיליוס אונעמוס אוגרעפוס, דאס איז א quote וואס אסאך האבן גע mention ט, ר' שאול ליבערמאן צייכנט עס צו, יא? נישט דא, נישט דא, נישט דא, ער האט עקסטערע ספר וואס צייכנט עס צו. און דרך אגב, א מינוט, א מינוט, איז למעשה איז. איז איז דאס איז איין נקודה וואס איך נאר געוואלט צולייגן וואס האט מען גערעדט, און האבן שוין גערעדט וויל איך ענק זאגן א שיינע נאך א שיינע מתנה אין די נושא, וואס איז אויך די נושא, וואס האבן שוין אסאך מאל גערעדט דערפון, יא, האט מען געזען אסאך מאל אין גמרא אסאך מאל, אז זאגן די זאגן די זאגן למשל אפותיקי זאגן די חזל עס מיינט אפו תהא קאה, אדער דייתיקי יא דא תהא למיקם ולהיות, און דער ר"ח זאגט שוין וואס דער ר"ח איז געווען האט געקענט געהייסן א איש רומי, גם ער געוואוינט אין ער געוואוינט אין אפריקע, זעט אויס אז אבות אבות זענען געקומען פון איטאליע, ער האט געהאט א שטיקל באהאוונטקייט אין גריכיש, מילא זאגט ער, נא, ווייל די ווארט דייתיקי איז א גריכישע ווארט אויף צוואה, אבער חזל אזוי ווי דרש'נען עס יא, ס'איז א שיינע זאך, און פארקערט, ס'איז א חלק פון מגייר זיין די זאך, שוין אמאל גערעדט דערפון, פון תפארת ישראל, פון אנדערע, פון חתם סופר, but למעשה, למעשה וויל איך זאגן נאך א זאך, וואס וואס פונקט יעצט האב איך עוסק געווען אין דעם, אבער איך וועל עס שוין share ן מיט ענק, בנוגע דעם, אז ס'איז דא א משנה, ס'איז דא א ס'איז דא איז דא א משנה, די משנה זאגט אין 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 אבות, די משנה זאגט אזוי, איין מינוט, די משנה זאגט אזוי, א רגע, די משנה זאגט אזוי, די משנה זאגט. משנה זאגט אזוי, משנה אבות פרק ב' משנה ד', איינע פון די באקאנטע מימרות פון הלל, הלל האט געזאגט, אל תאמר לכשאפנה אשנה שמא לא תפנה, אל תאמר לכשאפנה אשנה שמא לא תפנה, וואס הלל זאגט אז א מענטש זאל נישט זאגן אה יא, ווייסט איך מיין רב שאול זאגט יא אם ירצה השם ווען איך וועל פרייטאג, שבת, ווען איך וועל האבן צייט, ווייל שמא לא תפנה, יא שמא לא תפנה, א מענטש. סאו איז האב איך געזען אמאל, האב איך געזען איינער האט אמאל געטענה'ט אז אל תאמר כשאפנה אשנה שמא לא תפנה איז כאילו ווען איז משמע ער טענה'ט ס'איז געווען אזא מין סעיאינג, ס'איז געווען אזא מין סעיאינג לכש, ס'איז געווען אזא מין סעיאינג לכשאפנה, ס'איז געווען אזא מין סעיאינג לכשאפנה, און אויף דעם זאגט הלל זאג נישט דאס, זאג נישט די זאך, ווייל זאלסט וויסן אז דו גייסט צום סוף נישט האבן קיין צייט, דאס איז בעצם די געדאנק. יעצט זאגט ער וועלכע סעיאינג איז עס געווען, וועלכע סעיאינג איז עס געווען, עס איז דא א סעיאינג יא, אין גריכיש איז דא א סעיאינג וואס די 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 סעיאינג איז די ווארט סקאלא, סקאלא אדער סקאלא, שפעטער ביי אונז הייסט עס סקאלא, סקול קומט אויך פון דעם, קומט, וואס מיינט סקול? מיינט צוויי זאכן, ס'מיינט לערנען אבער ס'מיינט אויך ווען ער האט צייט, ס'מיינט איין, דאס הייסט אנדערע ווערטער, ווען מ'זאגט איינער איז א scholar איז איינער וואס האט גענוג צייט צו קענען עוסק זיין און לערנען דעם. און דעם זאגט הלל, אל תאמר דו ביסט ווילסט זיין עפעס א scholar, אל תאמר זיין א scholar, ניין, ווייל שמא לא תפנה, מאך נישט קיין חשבונות איך וועל זיין ווען איך וועל האבן צייט דעמאלס וועל איך לערנען, שמא לא תפנה, יא, און די אמת איז אז די חכמים זאגן דאך שוין, דער מוסיף וערוך זאגט עס שוין דאס, ער זאגט עס שוין אז דאס איז די פשט אז שטייט אין גמרא אז הביתי איש האשכולות, חזל זאגן איש שהכל בו, אבער די פשוט פשט איש האשכולות מיינט, ס'מיינט דאס, ס'מיינט די גריכישע ווארט. ס'איז מיינט אסכולות, אסכולות מיינט דאס, איז א איש אסכולות, איז א איז א איז א איז א איז א דאס שטייט אין מוסיף וערוך, כ'האב דא צוגעצייכנט, אין מוסיף וערוך זאגט זאגט ער פירושו בלשון יווני ורומי עיין ערך אסכולה, אז ס'מיינט צו זאגן א איש אסכולות מיינט צו זאגן איינער וואס וואס איז א געלערנטער מענטש וואס האט צייט און איז א געלערנטער מענטש, און דאס איז וואס הלל זאגט, אל תאמר לכשאפנה, שמא לא תפנה, נישטא קיין תירוץ צו זאגן איך וועל קומען שבת צום שיעור, איך וועל קומען דעמאלטס צום שיעור, בסדר, מעשה בחסיד אחד שרצה ללמוד תורה, רצה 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 רצה, עד שפרחה נשמתו, יא? אקעי, יעצט איז יעצט לאמיר גיין צו די עצם סוגיא וואס מיר האבן געלערנט אין די גמרא. געווען א חסיד אבער, יא? וואס מאכט אים א חסיד אז ער לערנט נישט? ווייל ער וויל. הולך ואינו עושה. זאגט ער מ'קען נישט זיין קיין חסיד אויב מ'לערנט נישט. אם בחוקותי תלכו. ניין, ער ברענגט עס אראפ. אוודאי נישט, דו ווייסט נישט. אם בחוקותי תלכו. פיין, אונז האבן געלערנט היינט די סוגיא אין דף צדיק ח', אונז האבן ארום גערעדט דערפון אסאך אין די סוגיא, די השתלשלות הסוגיא, אונז וועלן איבערגיין נאך אסאך פרטים יעצט, און בעצם וויל איך אוועקשטעלן בעצם די ווערטער פון די ראשונים, איז דא א געוואלד צו רעדן, מיר זעהן ווי מ'וועט אנקומען, חלק פון די זאכן האבן מיר שוין נעכטן אנגעהויבן, א חלק האבן מיר היינט נאכאמאל איבערגעגאנגען, און כ'וועל עס נאכאמאל איבערגיין, פשוט צו אוועקשטעלן די קלארקייט פון די זאך, און נישט איבערגיין באריכות וואס האבן שוין גערעדט, אונז האבן גערעדט דא דריי מיני שבועות וואס די תורה איז מחייב, שבועת מודה במקצת, שבועת עד אחד, שבועת השומרים, נאך האבן מיר געשמועסט דא א פערדע שבועה, שבועה פון גלגול שבועה, אונז האבן דורך גערעדט אביסל וואס זענען די שבועות און וואס זענען די זאכן וואס פארוואס וואס איז די געדאנק פארוואס די תורה האט מחייב געווען שבועה, און וואס די תורה האט מחייב געווען שבועה. נאך האבן מיר גערעדט אז ס'איז דא א מושג פון מתוך שאינו יכול לשבור לשלם, וואס דאס איז בעצם א מחלוקת רב אבא מיט רב און שמואל, אונז האבן געזען אז וואס אז דאס איז פשוט אז ווען איינער דארף שווערן ער וויל נישט שווערן אוודאי דארף ער באצאלן אויב נישט וואס מיינט מיט וואס איז זיך מתבטא אז ער מוז שווערן, פראבלעם איז נאר ווען איינער וויל שווערן אבער ער קען נישט שווערן ווייל ער ווייסט נישט אדער ווייל ער איז א חשוד אונז לאזן אים נישט שווערן, צו דעמאלטס גייט מען אויך זאגן אז ס'איז דא א sanction פון געלט צו נישט, און אויב מ'וועט יא זאגן וועט מען מוזן זאגן אז דא שטייט עפעס טיפער אין דעם וויאזוי ס'ארבעט די דין פון שבועה, וויאזוי ס'ארבעט די דין, לכאורה האסט דאך נישט געברענגט דא גענוג evidence צו קענען דא ברענגען דא א שבועה, צו ברענגען דא א חיוב ממון, דאס וועלן מיר אויך רעדן בהמשך דברינו. נאך א זאך האבן מיר געזען אז ס'איז דא דא מחלוקת און שמחות אין די חכמים אין די דין פון מוציא עליו הראיה, אונז האבן גערעדט דערפון באריכות, יא. און נאך א זאך האבן מיר געזען אין די סוגיא אז ס'איז דא מחלוקת אין ברי ושמא צו ברי עדיף צו לאו ברי עדיף, וואס דארף אויך הסבר און מסביר זיין וואס איז די געדאנק פון ברי עדיף, לכאורה האט ער נישט געברענגט קיין שום ראיה צום טיש, איז פארוואס איז ברי עדיף. סאו נאכדעם וואס האבן מיר אוועקגעשטעלט די קלארע סוגיא, איז לאמיר לערנען צוזאמען די סוגיא, דורכגיין אביסל די סוגיא, און דורכגיין די משנה מיט די פעלער פון די משנה, און דא האלט איך שוין ביי page 3. יעצט אזוי. אנפאנג די סוגיא. אונז האבן געלערנט אין די משנה השואל את הפרה שאלה חצי יום שכרה חצי יום שאלה יום אחד שכרה יום אחד, אדער ער האט געבארגט פרה אחת ושכר פרה אחת, יעצט איז די בהמה געשטארבן כדרכה איז דא א ספק צו די שאילה איז מתה צו די שכירה איז מתה, אויב די שאילה איז מתה די דין איז אזוי ווי א יעדע שור וואס איז חייב באונסין, ס'איז מתה כדרכה, אויב ס'איז שכירה מתה די דין אז וואס אז ער איז פטור. אין די משנה איז דא פיר פעלער. אונז גיימיר יעצט זיך בעיקר מתמקד זיין אויף די ערשטע פאל. די ערשטע פאל איז געווען אז אויב די משאיל האט געזאגט בתורת וודאי אז וואס? אז שאולה מתה. די סוחר זאגט אים איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צו שאולה מתה, איך ווייס נישט צו שכירה מתה, זאגט די משנה אז מען דארף באצאלן. אין די גמרא האט מען געזען דא צוויי מהלכים אין די רישא פון די משנה. פארוואס דארף ער באצאלן? קודם זאגט די גמרא לויט רב הונא און רב יהודה וואס האלטן אז ברי ושמא ברי עדיף, איז די פשט די משנה זייער פשוט. ס'איז טאקע דא א כלל פון המוציא עליו הראיה, ואויב איז דא א טענה פון די תובע, א טענה אלימה, אז די טענה איז ברי, ברי ושמא ברי עדיף. ממילא לויט די מהלך פון רב יהודה מיט רב הונא איז פשוט די פשט אין די משנה. אבער לויט די מהלך פון ר' נחמן איז דא א פראבלעם, ר' נחמן האלט דאך אז ברי ושמא לאו ברי עדיף, איז פארוואס טאקע איז ער מחויב צו באצאלן? האט די גמרא געמאכט די אוקימתא אז וואס איז דא א עסק שביעי ביניהם, מען רעדט דא באופן, אונז האבן געשמועסט אז מען רעדט דא באופן מען האט אים איבערגעלאזט צוויי פרות, און ביי די דריטע פאל פון די משנה איז דא דריי פרות, בקיצור דא דא אינוואלווד אז וואס? אז אויף איין פרה איז ער מודה מקצת, די אנדערע פרה לייקנט ער, די אנדערע פרה זאגט ער אז אינו יודע, און ממילא האבן דא א חיוב שבועה, מתוך שאינו יכול לישבע משלם, יא דאס איז האבן מיר געזען אין די סוגיא מתוך שאינו יכול לישבע משלם, יא. יעצט, אזוי ווי אונז האבן גערעדט, און איך וועל נישט איבערגיין נאכאמאל באריכות, איך וויל נאר משלים זיין צו די נקודות וואס האבן געשמועסט, האבן אוועקגעשטעלט די סוגיא, האבן אוועקגעשטעלט אז בעצם די גאנצע סוגיא איז עניוואן וואס איז גוט מתבונן אין די סוגיא, ווען ער זעט די אלע קיען וואס מ'ברענגט אריין אין בית מדרש, פארשטייט גאנץ גוט אז דא איז נישט קיין עסק וואס מ'זוכט דא צו מפרש זיין די משנה, וואס מ'זוכט איז צו מפרש זיין די דין פון די משנה זאל שטימען מיט אונז, און עד כדי כך האבן געוויזן אז טאקע די טאקע די רמב"ן טאקע זאגט והוי ידוע זאגט ער אז די גאנצע סוגיא איז פירושא דנקיטת ספרא ממראה בידוע גאון ואינו עיקר בגמרא ואף על פי כן זאגט ער כדאי לעמוד עליו ולפרשו כראוי. און די לשון האב איך איינמאל איך האב געזען די לשון איז מיר איינגעפאלן א מורא'דיגע זאך, ס'האט מיר געבאדערט, און כ'האב געוואלט פארשטיין פון ווי ער קומט, ווער ס'געדענקט ביי די סוגיא פון פרוטה דרב יוסף האבן געהאט צוויי אוקימתות מסביר זיין פארוואס רב יוסף האלט אז ס'איז שוין מסוחר, די גמרא אדער זאגט די גמרא אז פרוטה דרב יוסף ביאה הנאה, אדער זאגט די גמרא עפעס א אנדערע סברה ווייל די תורה האט ער געמאכט פאר א שומר, און דער אור שמח זאגט אין זיך אליינס אז אין ענין פון איז דעתו אז דאס איז נישט פון די גמרא ס'איז פון די גאונים, זאגט אבער נאך אלץ די גאונים דארף מען זיך מוטשען זייערע ווערטער, איך ווייס נישט פון ווי ער קומט, וואס איז מין לשון, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן אז ער קומט פון די לשון הרמב"ן, דער רמב"ן זאגט דאס קומט פון רבי יהודא גאון, אבער נאך אלץ זענען זיי כדאי אז מ'דארף זיך מוטשען זייער ווערטער צו פארשטיין. עס וויסן די גאונים אור שמח, פשוט איינער וואס קען נישט אור שמח, ער קען נישט די ספרים שרייבן אור שמח, כאפט נישט, וואס, ער האט אליינס אויפגעמאכט די ביטוי? ניין, ער קומט, ער האט ממש פשוט, אז מען דרוקט יעצט אור שמח דארף מען צוצייכענען די רמב"ן אונטן, יא דאס איז דאס, פון דארט קומט די אור שמח, יא, ס'איז זייער שיין, וואס איך האב געכאפט דא ווען איך האב געלערנט דא די רמב"ן, יא, איז על כל פנים די רמב"ן שטעלט אוועק די נקודה, און אונז האבן געשמועסט, איז יעצט וויל איך דא אביסל נאר דא צולייגן די מראה מקומות אויף די נושאים וואס האבן געשמועסט, שוין אסאך מאל גערעדט, איך וועל עס נאכאמאל איבערגיין, די מראה מקומות אויף די נקודה. אז די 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 חכמים די חכמים ווען זיי זוכן ווען זיי זאגן פשט אין א משנה איז נישט אייביג זאגן זיי, אונז האבן גערעדט אונז האבן גערעדט ס'דא אפאר מיני חסורי מחסרא אונז האבן גערעדט פון ר' גדלי' נאדל אבער אונז גיימיר יעצט נישט אין די חלק, אסאך מאל ווען די פשט אין די משנה איז איז רואה בעליל אז דאס איז נישט פשט אין די משנה, יא אונז האבן מסביר געווען באריכות די תולדות ההשתלשלות אין דעם, יעצט נישט איבערגיין, כ'וועל באלד נאכאמאל איבעררעדן געוויסע פרטים וואס ס'קומט אריין על מקומן, אבער די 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 געדאנק. קען מען זעהן אין חידושי ריטב"א ראש השנה דף ל"ד עמוד א', בנוגע די שאלות פון די תקיעות וואס רבי אבהו האט מתקן געווען בכתרי, ווי ווען ער שטעלט אוועק, דאס איז זייער אינטערעסאנט וואס איז געווען ביז רבי אבהו און וואס איז געווען ווייטער, וואס האט רבי אבהו געקומען זאגן, איז זאגט ער א לשון, מפני שהדבר נראה להדיוטות שיש מחלוקת ביניהן, נקט לתלמודו על דרך מחלוקת ובדרך קושיא ותירוץ, בעצם זאגט ער אז ס'איז א מען ס'איז בעצם א א מאנאפולעטיוו נוסח, ס'איז נישט א, ס'איז וויל נאר מאניפולעיטן אז זאלסט אויסזען כאילו אז ס'איז א כאילו אז ס'איז א אז איך בין מעמיד אז די משנה אז מען מיינט אזוי, נאר כדי ס'זאל נישט אויסזען פאר להדיוטות אז ס'איז כאילו דא א מחלוקת, נקט לתלמודו על דרך מחלוקת ובדרך קושיא ותירוץ, די יסוד האבן מיר געשמועסט, זאגט די מאירי, זאגט די מאירי אין די הקדמה, די מאירי אין די הקדמה צו די מאירי אין די הקדמה צו. די מאירי אין די הקדמה צו צו אבות האב איך פריער פארגעליינט, ער רופט עס אן דרך קושיא ופריקה, און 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 אמת איז אז אין די הקדמה צו ספר פאת השולחן פון ר' ברוך שקלאווער זאגט ער שוין בשם די גאון והוי יודע והוי יודע, אז אבער פון ר' ישראל שקלאווער זאגט ער זאגט זאגט ער זאגט ער והוי יודע אז די גאון אז כל חסורי מחסרא שבתלמוד בשיטותיו דלא חסרו כלל בסדר שיטת רבינו הקדוש במתניתין ולאו אורחא שחיסר דבר. רק דרבי סבר לה כחד תנא דאליבא דסתמא ולא חיסר כלל אליבאי, ובגמרא סבירא ליה כאידך תנא ואליבאי קאמרה גמרא חסורי מחסרא, אזוי זאגט די גאון, און די די נקודה זאגט אויכעט די נציב, די נציב זאגט אויך די נקודה, ער זאגט ער זאגט די נציב זאגט א לשון. אין העמק שאלה שאילתא קכ"ח אות א', זאגט דער נציב, אם כן למאי דחק רבינו למה דח למאי דחק רבינו עצמו לפרש רישא אליבא דרבי יהודה דלא כמשמעות המשנה כלל, אלא משום דעת הרמב"ם לפסוק מבשל כרבי יהודה ונוטע כר' מאיר, שמכן פירש סתמא דמשנה לאוקמי הלכה, כיוצא בזה דרך הגמרא לעקם פירוש המשנה כדי לאוקמה על הפסק. ס'איז ממש וואס האבן געשמועסט, ואין כדחדא, און ער ברענגט כמה ער ברענגט כמה וכמה דוגמאות צו דעם, און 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 דאס איז שוין מער אין א שארפערע אופן, אין די הקדמה איז דור רביעי, וואס ער ער ערלויבט זיך שוין מער, שטעלט ער עס קלאר אוועק און ער זאגט, כדי לקיים את הסברה שאי אפשר להכחישה, נדחו בלשונות הקדמונים שהיו מורין לכאורה היפך, כן הוא תמיד לימות המשנה והלאה, כן אנו רואין שעשו חכמים בעלי התלמוד המשנה והברייתות מאחר שלא היתה להם רשות לחלוק עליהם, אם כן נמצא בהן סתירה למימרא דאמורא ותרצו חסורי מחסרא, או נעשה כמי שאומר, ונכנסו בדחוקים בלשונות המשנה כדי להעמיד סברתם הישרה והברורה, וזה הכוונת החתם סופר שכתב והדחוקים רובם אמיתיים. דאס איז די עומק הדחוקים רובם אמיתיים. קיינער פארשטייט נישט דאס, כ'האב שוין געזאגט אמאל, כ'האב שוין אפאר מאל געזאגט, כ'האב פארגעסן אז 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 זכרון איז א גוטער גנב, אז ער בעצם שטעלט צו די זיידע'ס ווארט אז רוב דוחקין אמת מיינט דאס. מה ליינט מען רוב דוחקין אמת מיינט אז די אמת איז אזוי געווען. ניין ס'איז די אמת אזוי דארף מען טון. אזוי דארף מען טון, מ'דארף זיך מדחיק זיין, דאס איז פשט רוב דוחקין אמת. יא, אנדערע ווארט פאר אמת. יא. יעצט, און פארוואס, האט מען נעכטן געשמועסט, פארוואס טאקע איז אזוי? פארוואס טאקע אזוי? ווייל באמת האט מען געשמועסט אז, מ'האט נעכטן געשמועסט, די תורה אין בית מדרש איז א פלאץ פון חופש, נישט קיין פלאץ פון פון וואס איז דא וואס איז דא ראובאטס, מען וויל אז יעדער איינער זאל זיך מתבונן זיין און טראכטן, און ס'ווערט נתחדש חידושים, פארשטייט זיך אליינס ס'דארף האבן א המשך ממילא האט מען דרך ארץ צו די פריערדיגע דורות, ווייל מען ממשיך זייער זאך, אבער טאמער דו ביסט מצמצם, דו זאגסט אז מען מוז אזוי, מען געבט שטעלט אוועק וויאזוי מען דארף טראכטן, נעמסטו אוועק די גאנצע זאך פון חידוש, די גאנצע זאך פון יצירה, יא, און באמת דאס איז בעצם וואס רבי חיים וואלאזשינער זאגט אין רוח חיים אין אבות אין פרק א' משנה ד', יהי ביתך בית ועד לחכמים, והוי מתאבק בעפר רגליהם, זאגט דער רבי חיים וואלאזשינער, יתכן לפרש, זאגט ער, וואס איז פשט, פשוט לערנט מען מתאבק בעפר רגליהם, זאלסט זיך מתאבק זיין מיט די אבק פון, זאלסט זיך באהעפטן צו די עפר פון די רגליים, זאגט רבי חיים וואלאזשינער, יתכן לפרש כי בארבעה ושמונה דברים שהתורה נקנית בהן, כמבואר לקמן, אחד מהם, המחכים את רבותיו על ידי שאלת החריפין, ממילא רווחא שמעתתא, והנה הלימוד נקרא מלחמה, לערנען הייסט א מלחמה, מען גייט אין וואר, אונז גייען אין מלחמה מיט די אמוראים מיט די תנאים מיט די ראשונים מיט די אחרונים, און כמו שאמרו מלחמתה של תורה, און כי גם התלמידים לוחמים יקרא, כמו שאמרו חזל לא יבושו כי ידברו את אויביהם בשאול, אפילו אב ובנו הרב ותלמידו נעשו אויבים זה לזה ואינם זזים משם, ואסור לו לתלמיד לקבל דברי רבו כשיש לו קושיות עליהם, ולפעמים יהיה אמת עם התלמיד, כמו שעץ קטן מדליק את הגדול, וזה שאמר. יהי ביתך בית ועד לחכמים והוי מתאבק מלשון ויאבק איש עמו שענין התאבקות מלחמה כי מלחמת מצוה היא, זאגט רבי חיים וואלאזשין ס'איז א מלחמת מצוה, וכן אנו נגד רבותינו הקדושים שבארץ ונשמתם בשמי מרום המחברים המפורסמים וספריהם אתנו, הנה על ידי הספרים אשר בבתינו, דורך די ספרים וואס האמיר, היינט האמיר נישט די גרויסע תנאים אמוראים אבער דורך די ספרים דורך די גמרא אלע ספרים שאנק וואס אונז האמיר, איז בתינו איז א בית ועד לחכמים, דורך די ספרים וואס מען האט איז אונזער. אסאך מענטשן מאכן אסאך מאל די קוואוט אין זייער ספרים שטיבער, על ידי ספרים שבביתנו, ביתנו בית ועד לחכמים, דאס איז די קוואוט פון חיים וואלאזשינער רוח חיים, יא, שיינע קוואוט, הזהירונו גם כן, וניתן לנו רשות להתאבק וללחום בדבריהם ולתרץ קושייתם, ולא לישא פני איש, רק לב האמת, אבל עם כל זה יזהר בנפשו מלדבר בגאווה וגודל לבב, כאשר מ'האט נעכטן געשמועסט, די מנוול איז ערשט דא אין בית מדרש, יא, משכירי בית מדרש די קאצקער רבי, אבער דעמאלטס קומט דארט אין בית מדרש איז דא אנדערע מנוול, אסאך א גרעסערע מנוול. יא, איז ולא לישא פני איש רק לב האמת, עם כל זה יזהר בנפשו מלדבר בגאווה וגודל לבב כאשר מצא מקום לחלוק וידמה כי גדול הוא כרבו או כמחבר הספר אשר הוא משיג עליו וידע בלבבו ער זאל וויסן כי כמה פעמים לא יבין דבריו וכוונתו לכן יהיה אך בענווה יתירה באומרו אם איננו כדאי אך תורה היא וזה שאמר הוי מתאבק אבל בתנאי בעפר רגליהם רצה לומר בענווה ובהכנעה ולדון לפניהם בקרקע ס'איז דברים נפלאים פון חיים וואלאזשינער מצד אחד הוי מתאבק מצד שני בעפר רגליהם דאס איז די קי די קי האבן געשמועסט ווער ס'האט געשמועסט האבן געשמועסט פון בת עין האבן געשמועסט יא האבן שוין געשמועסט פון בת עין האבן געשמועסט פון די הייליגע בת עין האבן געשמועסט ואכלתם ישן נושן וחדש מפני הישן תוציאו ווען ס'איז אכלתם ישן נושן ס'איז דא ישן נושן עתיק עתיקין ביסט מחובר צו די נקודת האמת הקדוש ברוך הוא, און דעמאלטס אוודאי ישן מפני חדש תוציאו, אבער ס'דארף זיין מתאבק בעפר רגליהם ווי מ'זאגט אזוי ווי. אקעי, יעצט לאמיר דא צוריק גיין צו די סוגיא ווייטער, איז אזוי, למעשה, למעשה איז איז די, איז האבן מיר געשמועסט אז ס'איז צוויי מהלכים, יעצט לאמיר יעצט אביסל ארום רעדן די סוגיא פון ברי ושמא, גיימיר יעצט רעדן אביסל די סוגיא פון ברי ושמא, למעשה האבן מיר געזען א מחלוקת רב הונא רב נחמן, אז איינער זאגט פון זיין חבר, וואס? פעידזש טרי. למעשה האבן מיר געזען א מחלוקת. פון רב הונא, רב יהודה, רב הונא רב יהודה, זענען די צוויי גרויסע תלמידים פון רב און שמואל, די ממלא מקומים פון רב און שמואל, יא רב הונא איז די ממלא מקום פון רב, רב יהודה איז די ממלא מקום פון שמואל, ביידע זענען געווען תלמידים פון רב און שמואל. איז על כל פנים, איז רב הונא רב נחמן, רב הונא רב יהודה רב נחמן האבן זיך ארום געדינגען, איינער זאגט פאר זיין חבר, אז איך האב פאר דיר געלט, אז דו ביסט מיר שולדיג געלט, יענער זאגט איך ווייס נישט, צו עס איז האבן געהאט א מחלוקת, רב הונא זאגט אז וואס, אז ברי ושמא ברי עדיף, רב נחמן זאגט אז פטור ווייל ברי ושמא לאו ברי עדיף. יעצט, דא דארף מען מדגיש זיין א וויכטיגע נקודה, אז דאס איז ברור אז אפילו לויט ר' נחמן וואס ער זאגט ברי ושמא לאו ברי עדיף, איז נישט ר' נחמן האלט נישט בכלל און אנערקענט נישט בכלל די מעלת הברי, ער אנערקענט נישט בכלל אז ס'דא עפעס א מעלה פון ברי, איך ש וויאזוי מ'וועט עס נאר מסביר זיין באלד לויט די מאן דאמר רב הונא רב יהודה, ס'איז קלאר אז ס'איז דא א מעלה פון ברי, נאר וואס דען? ער האלט אז די טענת ברי איז נישט גענוג צו מוציא ממון זיין. ס'איז דא א כלל המוציא עליו הראיה, אונז האבן שוין מסביר געווען ווי די כלל איז אנגעקומען, ס'איז א נייע כלל יא, אבער איך וועל נישט אריינגיין נאכאמאל, ס'איז דא א כלל פון המוציא עליו הראיה, מ'דארף האבן א ראיה מוציא זיין ממון, יא, איז ממילא די טענה, וואס אוודאי איז א טענה חשובה דאס וואס איז א ברי, איז נישט גענוג מוציא זיין ממון. עס איז מפורש כמעט אין די גמרא אין כתובות דף י"ב עמוד ב'. די גמרא ברענגט דארט א מחלוקת רב הונא ר' נחמן, די גמרא לייגט צו אין די טעם, מען ווייסט נאך. אבער דאס קענסט נישט פארבעטן אנצינדן עיר קאנדישן דארט, ס'איז ממש שרעקליך. עס איז כמעט מפורש אין די גמרא אין בבא קמא, אין די גמרא אין כתובות דף י"ב עמוד ב', די גמרא זאגט א מחלוקת רב הונא ר' נחמן, די גמרא לייגט צו די טעם פון ר' נחמן איז, ווייל ברי ושמא לאו ברי עדיף, זאגט די גמרא ווייל אוקי ממונא בחזקת מריה, דהיינו אז ברי איז נישט פשט אז נישט פשט אז ברי, ער זאגט נישט אז ברי איז גארנישט ווערד, ברי כמאן דליתא, נאר ער זאגט. דא איז דא למעשה א חזקת מריה, יא איך דארף פראטעקטן אויף די קנין, אויף די החזקה וואס ער האלט עס, יא דא דארף איך פראטעקטן, איז וועגן דעם וועל איך נישט רעכענען מיט די ברי. עס איז כמעט מפורש אין בבא קמא דף מ"ו, די גמרא זאגט אז זה כלל גדול בדין, המוציא מחבירו עליו הראיה, פרעגט די גמרא, למה לי מימר זה כלל גדול בדין? ענטפערט די גמרא איצטריך, דאפילו ניזק אומר ברי ומזיק אומר שמא, המוציא מחבירו עליו הראיה, זאת אומרת, אפילו באופן איז דא א ברי ושמא, די דין איז ס'העלפט נישט ברי ושמא פארוואס? ווייל המוציא מחבירו עליו הראיה מפורש אז נישט ווייל ברי כמאן דליתא נאר דער כלל אז המוציא מחבירו ארויסצונעמען פון א מוחזק צו דזשעפעדייזן די אינסטיטושען פון מוחזקות די אינסטיטושען פון קנין יא החזקה דאס ווערט אנגערופן אין די ראמען לענגוויטש ווערט אנגערופן צו דזשעפעדייזן די אינסטיטושען פון. פון ווי זאגט נאך ווי זאגט נאך החזקה? אונערשיפ? ניין נישט אונערשיפ, אונערשיפ איז שוין א נייע מאדערנע ווארט פון אנכאפן עס. פאזעשן? פאזעשן, יא פאזעשן, יא החזקה מיינט פאזעשן, יא נישט חזקה מיינט נישט חזקה וואס אונז רופן איינע פון דרכי הקנין, עס איז איינע פון דרכי הקנין אבער די די נקודה איז די אינסטיטושען פון פאזעשן, שפעטער ווערט מער דעוועלאפט אינטו קנין און אזא מין זאך, אבער די געדאנק איז אז מען געבט א מורא'דיגע שטארקייט צו די זאך ווער ס'פאזעסט די חפץ, יא וועם ס'איז תחת ידו, יא יעצט. למעשה איז דא א ריזיגע נפקא מינה וואס זיין באופן וואס איז נישט מוחזק, וואס איז נישט מוחזק, איז אויב מיר האבן געשמועסט ר' נחמן דינגט זיך נישט מיט די געדאנק פון ברי ושמא, ווייל בכהאי גוונא וועט אוודאי ר' נחמן מודה זיין אז ברי ושמא, למשל האסט א חפץ אויפן גאס, און ס'איז דא א שאלה צו וועם ס'באלאנגט, קיינער האט זיך נישט אויפגעהויבן, איז אוודאי דא וועט ר' נחמן אויך מודה זיין אז אויב איז דא א קומט א מענטש און זאגט ס'איז זיינס, העלפט טענת ברי, דאס וואס ס'העלפט נישט טענת ברי איז דווקא ווען דווקא ווען דו דארפסט מוציא זיין ממון. ברי איז חשוב, אבער מוציא ממון, דארטן האב איך א פראבלעם, דארט האב איך אז איינער פאזעסט אויף דעם, דא דארף איך מער פראטעקטן די חלק, זיי האבן געשמועסט, ס'איז א חלק פון השתלשלות, ס'איז געווארן א מהפך פון דיני ממונות דיני נתינות, זיי האבן געשמועסט באריכות, יא, אבער דאס איז די געדאנק, יא, אבער באופן וואס ער קומט נישט מוציא זיין פון א מוחזק, אוודאי ר' נחמן מודה פאר די חשיבות פון ברי, נאר וואס דען, און דארף מען מסביר זיין, אבער וואס טאקע די חשיבות פון ברי, איך זאג אוודאי ר' נחמן דינגט זיך נישט מיט רב הונא רב יהודה, אבער מיט רב הונא רב יהודה, יא, אבער די קוועשאן איז. וויאזוי טאקע פארשטייט מען די שיטה פון רב הונא רב יהודה אז א תובע בטענת ברי איז זוכה און ער קען מוציא זיין ממון אן קיין שום ראיה? על סמך וואס? ווייל ער טענה'ט אזוי? וואס? ער האט נישט געברענגט קיין שום ראיה. יא, יעצט איך וויל נאר זאגן די קשיא נאר דווקא לויט אונז, פארוואס? ווייל מ'דארף וויסן, סתם אזוי צו וויסן, אז דאס איז מ'רעדט אין סנהדרין באריכות, אין די אלגעמיינע וועלט, יא, אין די משפט הכללי, איז נישטא אזא זאך א בעל דבר. ווען איך אליינס בין מעיד איז עס אויך א חלק פון עווידענס, יא? יעצט בקיצור מען קען דיספיוטן עווידענס, יא? די געדאנק וואס דא דארף מען רעדן פאר זיך אליינס פארוואס איז אזוי, אבער אין חזל און אין די תורה ווי די חזל לערנען עס אפ, איז דער מענטש'ס אייגענע עדות איז בכלל נישט קיין עדות, ס'האט נישט קיין שום פרוף, ער קען נישט ברענגען קיין פרוף, ער איז א בעל דבר, ער איז א נוגע בעדות. אין די אלגעמיינע וועלט, אוודאי גייט מען טראכטן אפשר מאכט ער אויף, אבער דאס גייט מ'גייט מאכן, מ'גייט אים קראס עקזעמינען, יא, און און ער האט פונקט אזא עווידענס פונקט ווי אנדערע מענטש קומט זאגן, יא, וואס יעדער מענטש דארף מאכן קראס עקזעמינעישן ביי די לויערס און זאכן, יא, אבער ביי חזל איז נישט אזוי, ביי חזל, דו האסט נישט קיין שום נאמנות אויף דיך אליינס, איך קען גארנישט אויפבויען פון דיך, דו הייסט א בעל דבר, יא, יעצט איך וויל נישט אריינגיין אין די חלק פארוואס ס'איז אזוי, יא, אבער דאס איז אוודאי אלס א הסבר, ס'ליגט עפעס אונטער דעם, יא. אבער ממילא די קשיא איז, קומט דאך אויס ער האט נישט געברענגט קיין שום עווידענס צום טיש. שרייט ער, ער שרייט, ער שרייט אזוי, נו, איז וואס איז? וויאזוי קענסטו ארויסנעמען פון יענעם געלט אן קיין שום ראיה? אמת כ'האב טאקע מסביר געווען אז אז ווען מען זאגט ברי עדיף האלט מען אויף די שלב אז מ'איז מדמה די כללי הכרעה פון ספיקות פון איסורים צו דעם. בסדר, אבער למעשה, אבער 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 וואס האסטו געברענגט צום טיש? וואסערע מין כלל הכרעה איז דאס? ווייל דו שרייסט ברי? האסט נישט געברענגט קיין שום ראיה צום טיש. וואס איז די געדאנק? וואס איז די געדאנק אז ברי ושמא ברי עדיף? איז די אחרונים זאגן אפאר מהלכים וויאזוי צו מסביר זיין די געדאנק. די ערשטע איז די פני יהושע אין כתובות דף י"ב עמוד ב' און די חזרת הציבור אין בבא קמא דף מ"ו עמוד ב' איז ער מסביר אזוי אז די עצם זאך אז א מענטש טענה'ט א טענת ברי אין בית דין איז דאס הייסט גערעכנט ווי ס'איז דא דא אן הוכחה. פארוואס? ווייל ער זאגט ס'איז דא א חזקה, די גמרא זאגט אין שבועות אין דף מ"ו עמוד ב', חזקה אין תובע אלא אם כן יש לו, ס'דא אזא מין חזקה, מענטש האט נישט די חוצפה, און ממילא איז בעצם זאגט די פני יהושע די מחלוקת אין די אמוראים איז נאר וואס די מחלוקת, זאגט ער בעצם וואס אונז האבן פריער גערעדט, בעצם די מחלוקת איז א מחלוקת כעין די מחלוקת רב און שמואל, איז דאס גענוג? שמואל האלט אפילו ס'איז דא א הכרעה פון רוב, אבער מ'קען נישט גיין מיט רוב, ווייל ביי ממון איז דארף זיין מוציא עליו הראיה, ברי ושמא ברי עדיף, איז דער וואס האלט ברי עדיף האלט אז כ'האב דא אן הוכחה אויף מיין צד ווייל אין אדם מעיז פניו ממילא ברענג איך א שטיקל אנן סהדי אבער שמואל האלט ניין ארויסצונעמען געלט דארפסטו האבן עדות ממש דאס איז די מאן דאמר וואס האלט ר' נחמן ער שטעלט שוין צו ר' נחמן מיט שמואל צוזאמען וואס אונז האבן פריער מסביר געווען אונז האבן גערעדט די השתלשלות הענינים אז ביידע קומען מיט די געדאנק צו אפטיילן די צוויי תחומים נישט נישט צוזאמצושטעלן די תחומים פון וואס זענען צוגעוואוינט די געהעריגע תחומים כללים פון ספיקות די געהעריגע רולס פון ספיקות צו די רולס ביי ממונות, יא? אבער פני יהושע איז אבער מסביר די געדאנק פאר דער וואס האלט ברי ושמא ברי עדיף אז ווייל ס'דא אין אדם מעיז. פארשטייט זיך אליינס, די זעלבע מהלך זאגט אויך די אמרי בינה, ר' מאיר אויערבאך אין הלכות טוען מוניטין סימן ג', און ר' מאיר און לויט דעם איז ער מחדש, וואס איז אבוויעס, אז אויב די תובע איז א גזלן א חצוף און א מפורסם, וואס איז נישט שייך ביי אים חזקה אין תובע אלא אם כן יש לו, איז לכולי עלמא ברי נישט עדיף. סאו ווייס איך נישט פונקטליך וואס אזוי זאל מען דן זיין לויט די פני יהושע היינטיגע צייטן, יא? אבער על כל פנים, דאס איז די מהלך פון די פני יהושע. למעשה די הסבר איז זייער שווער, אמנם מען טרעפט טאקע אין די גמרא חזקה אין תובע אלא אם כן יש לו, אבער די גמרא נוצט עס נישט אלס א הוכחה גמורה אז עס שאפט עפעס א עילה, א קאז אז איך קען תובע זיין. די גמרא נוצט נאר א הסבר פארוואס חזל זענען מתקן שבועת הסת, יא, איז דא עד אחד וואס איז מעיד לטובת הת אבער אבער והא ראיה, ווייל ווען א עד אחד איז מעיד לטובת התובע איז דאך נישט נאמן מוציא זיין ממון, וויאזוי קען מען זאגן אז זיין טענה פון תובע זאל זיין א בעסערע הוכחה פון עד אחד? זייער שווער, זייער שווער, מען דארף זאגן די פני יהושע גייט. גייט מיט די ראשונים וואס האלטן אז דארף זיין א ברי טוב און א שמא גרוע, איז דא די בצירוף די צוויי זאכן, זייער שווער די מהלך פון די פני יהושע, אבער דאס איז די מהלך וואס די פני יהושע זאגט מסביר צו זיין, קודם כל די נקודה איז אז פאר די פני יהושע האט קיינער נישט געפילט עס וויכטיג מסביר צו זיין, פני יהושע ווייסט מען אז די ערשטע לומדישע מפרש אויף די סוגיות, יא ער עפנט אויף די דרך הלימוד פון ישיבות בעצם, ווער ס'ווייסט אסאך ריסערטש אויף די נושא, און די פני יהושע בעצם עפנט עס אויף, פארוואס טאקע? פארוואס טאקע ברי ושמא גרוע? מען מוז נישט גיין מיט זיין מהלך, אבער די פוינט איז ער האט אויפגעעפנט בכלל צו טראכטן, יא, ער האט אויפגעעפנט צו טראכטן, יא. יעצט למעשה, ר' שמעון, ר' שמעון זאגט א אנדערע מהלך וואס איך האב באלד מסביר זיין, כ'האב שוין אפאר מאל געזאגט, ר' שמעון יהודה הכהן זאגט אין שערי יושר שער ו' פרק י"ח, בעצם דער גאנצער שער איז די גאנצע ספר, אבער די די פרק איז פרק נפלא מאוד, יעדע ווארט דארט, און אזוי אויך ר' אלחנן וואסערמאן, מסתם האט עס געהערט פון ר' שמעון אין קובץ שיעורים כתובות אות כ"ו, זאגט ניין. אז ס'איז דא א וועג צו געווינען מיט טענות, איז דא א וועג צו געווינען מיט ראיות. אין הכי נמי, מיר האלטן נישט בכלל דא אין א מצב פון ראיות. אין ראיות איז נישט געווען קיין שום הוכחה. אבער אין טענות האסטו מנצח געווען, ווייל דיין טענה איז א שטערקערע טענה. דארף מען אבער א פירוש, וואס מיינט מ'קען געווינען מיט טענות? פארוואס לכאורה דארף מען ברענגען פרוף צו קענען געווינען. וואס מיינט איך קען געווינען מיט טענות? וואס זאגט רבי שמעון דא? און דאס איז א זאך וואס שוין אסאך מאל זיך געשטעלט און פרובירט מסביר צו זיין, און איך האלט קיינמאל נישט קיין ביאור כל הצורך, איך וועל היינט יא אביסל מער מוסיף זיין אביסל א שטערקערע קנייטש, וואס לכאורה קען מען אביסל יא מער מסביר זיין וואס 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 ר' שמעון זאגט און באלד צוריק קומען צו דעם. רב שך און אבי עזרי, ר' משה פיינשטיין ברענגט אראפ אין אגרות משה חושן משפט אין סימן א' אות כ"ד, זאגט הרב שך אז די נתבע מוז געבן א תשובה פאר די תובע, און די טענה פון איני יודע הייסט נישט קיין תשובה, און דאס איז אויך א גרויסע חידוש, פארוואס? ווייל אין הכי נמי די נתבע דארף מפרש זיין זיין טענות פאר בית דין, און ער קען נישט זאגן סתם אז איך בין נישט שולדיג, דאס איז מבואר אין רמב"ם טוען ונטען פרק ו' הלכה א' אין חושן משפט סימן ע"ה, אבער דא ער ענטפערט, ער ענטפערט ככל יכולתו, איך ווייס נישט, יא, ממילא מהיכי תיתי אז דאס זאל קענען אויפבויען. אן אז ס'הייסט נישט כ'האב אפגעענטפערט, כ'האב יא אפגעענטפערט, כ'האב אפגעענטפערט איך ווייס נישט, יא, כ'האב אפגעענטפערט איך ווייס נישט, און געענדיגט, יא. על כל פנים, דאס איז די מהלך, דאס איז די מהלך פון הרב שך. ר' משה פיינשטיין זאגט וואס דאס די הסבר איז געגאנגען ביז יעצט, אז די הסבר איז אז אויב די מחזיק בממון איז אינו יודע און די אנדערע ווייסט יא, איז דאס א זאך אליינס אז דו ווייסט נישט איז אן אנהאלטן נישט קיין מוחזק, האט באמת נישט קיין פאזעשן, אזוי ווי כעין זעט מען בבא בתרא חזקה שאינה מטמאה נישט קיין חזקה, ס'איז אביסל אנדערע סוגיא אבער די געדאנק איז ס'הייסט נישט דו כאפסט עס אן, דאס איז די געדאנק פון ר' משה פיינשטיין, יא. על כל פנים למעשה, און למעשה יעצט וויל איך צוקומען מסביר זיין. אבער באלד וועל איך צוריק קומען מסביר זיין וויאזוי איך וויל צוריק גיין צו רבי שמעון און גיין מער מיט אביסל א טיפערע מהלך, און מסביר זיין אויך א נייע הסבר אין די גאנצע דין פון ברי בשם ברי עדיף, וואס איך האלט אז עס איז מער נכון לאמת די הסבר פון ברי בשם ברי עדיף. יעצט אזוי, לאמיר צוריק גיין, וואס איך מיין אז רבי שמעון בעצם האט געעפנט די פתח, אבער מען דארף קענען משלים זיין די ווערטער פון רבי שמעון, קען אפילו זיין רבי שמעון מיינט דאס אויך, און ווייל מען דארף פארשטיין וואס רבי שמעון מיינט, וואס מיינט רבי שמעון אז אמאל מען איז מנצח בראיות מנצח בטענות? וואס עפעס? וואס געווינסטו מיט א טענה? דארפסט עס מסביר זיין. סאו איך וועל עס מסביר זיין וואס ער מיינט ארויסצוברענגען, און אפשר מיט די השלמה וועט מען קענען כאפן וואס רבי שמעון מיינט. זיכער רבי שמעון מיינט אויפצועפענען צו דעם, צו ער מיינט ממש דאס ווייס איך נישט. על כל פנים, למעשה קומט אויס אונז האבן א מחלוקת רבי יהודה מיט ר', באלד צוריק, אונז האבן א מחלוקת רבי יהודה מיט ר' נחמן, רבי יהודה רבי הונא רבי הונא רבי יהודה ר' נחמן, צו ברי העלפט מוציא ממון צו נישט. אבער איך שיהי', יא, וויאזוי מ'זאל נאר לערנען, איז דא א דין אז איינער האלט ברי עדיף איינער האלט לאו ברי עדיף. לויט דעם פרעגן די ראשונים א מורא'דיגע קשיא. די גמרא האט געזאגט וואס? לימא מתניתין דלא כר' נחמן. ווייל ר' נחמן האלט ברי ושמא ברי עדיף, לאו ברי עדיף אנטשולדיגט. פארוואס אין די רישא משנה איז די שואל מחויב צו באצאלן? אין הכי נמי די תובע איז א ברי, יא, אבער ברי ושמא לאו ברי עדיף, די משאיל איז א ברי אבער שוין לאו ברי עדיף. פרעגן די ראשונים, די משנה גייט דאך אויף ווי סומכוס, די פערדע פאל זעט מען דאך, זה אומר איני יודע וזה אומר איני יודע יחלוקו. די גמרא זאגט דאך אז די משנה גייט ווי סומכוס וואס האלט ממון המוטל בספק חולקין. די משנה אין די פערדע פאל שטייט ממון המוטל בספק חולקין, און די משנה גייט לכאורה ווי סומכוס, וואס איז אזוי פארקרומטע קאפ אז די גאנצע משנה, ווען איך האב איין פאל גייט ווי איין, איז מיינט די גאנצע משנה, אוודאי מיינט די גאנצע משנה. די וועג, יא, פארשטייט זיך אליינס אז אויב מען וויל זיין דרך הגמרא וועט מען זאגן, דו ביסט שוין א גמרא קאפ, נאר די פאל, אבער אויבן אויף, די משנה גייט ווי סומכוס, די משנה איז סומכוס, די פערדע פאל, האט אמאל געהערט איינער רעדט און זאגט א סענטענס און זאגט, דא זעה איך האלט ווי אים, יא, דו ביסט א גמרא קאפ, עס האט א שייכות, עס איז איין גרויסע פאל, די משנה, יא, עס איז איין דין, ער זאגט עס אין פיר פעלער, ווען איך רעד צו דיך און זאג דיר איין הלכה, זאג דיר פיר פעלער, דו האלטסט ווי אים? ניין, אדער נאר דו האלטסט ווי אים? ניין, דא גיי איך ווי יענער תנא, יא, אקעי, פיין, אבער דער פשט איז. ניין, עטס גוט פארשטיין די ווערטער פון רמב"ם וואס איך גיי יעצט זאגן, עס איז אזוי, פרעגן א קשיא, דא גייט דאך די משנה ווי סומכוס, ממילא פרעגט ער אזוי, פרעגן די ראשונים, סומכוס האלט דאך נישט פון מוחזק, סומכוס האלט נישט פון חזקת ממון, ער זאגט ממון המוטל בספק חולקין, ער האלט נישט פון מוחזק, אזוי אזוי קומט אויס, די גאנצע זאך וואס ר' מנחם האט געזאגט ברי ושמא לאו ברי עדיף האבן מיר געשמועסט, נישט ווייל ער האלט נישט פון ברי, ער האלט נישט ברי כמאן דליתא, ער פארשטייט די סברות וואס מ'האט פריער גערעדט אין סברות אחרונים פארוואס ברי זאל זיין שטארק, נאר וואס דען, ער האלט אז מען דארף פראטעקטן די פאזעשן, די פאזעסינג, יא די מוחזק איז שטערקער. ווער האלט מוחזק איז שטערקער? די חכמים. אויף וואס האלטן המוציא חברו עליו הראיה? סומכוס האלט דאך נישט אין דעם, סומכוס האלט דאך ממון המוטל בספק חולקין. איז לשיטתו איז פארקערט, פארשטייט מען זייער גוט פארוואס די ברי זאל העלפן. ממילא וואס די קשיא? וואס פרעגט די גמרא? וואס פרעגט די גמרא? דא די משנה גייט ווי סומכוס, דארף טאקע יא העלפן ברי מוציא ממון זיין אפילו לויט ר' נחמן. ר' נחמן רעדט לויט די חכמים וואס זיי האבן געשמועסט זיי פראטעקטן די מוחזקות די פאזעשן אין דעם יא, סאו וואס גייט דא פאר? זאגט דער רמב"ן אין איין תירוץ אין הכי נמי, ר' נחמן איז מודה אז לויט סומכוס אז אוודאי זיין ברי ושמא ברי עדיף, דער וואס די גמרא זאגט לימא מתניתין דלא כרב סומכוס דלא כרב נחמן, ווייל די גמרא וויל איינזעצן די רישא אין די משנה ווי די רבנן אויכעט. און לויט ווי אונז פארשטייען מיר וואס דא גייט עכט פאר, יא, איז בעצם מיינט נישט זאגן גמרא וויל איינזעצן די משנה, גמרא וויל זאגן אז די דין פון די משנה קען אויך זיין אקטועל פאר אונז, אפילו ווען וואס אונז פסק'ען ווי די רבנן, דאס איז די געדאנק. אוודאי די משנה אליינס גייט ווי סומכוס, דאס וויל איך ארויסברענגען, האב נישט קיין צייט אז די משנה אליינס זאגט אזוי, אמאל קען מען זאגן רישא ווי די שיטה רישא ווי די שיטה, אבער נישט ווען די אלע פעלער זענען בעצם צו זאגן איין דין, ס'איז ממש א פלא צו זאגן אזא זאך, ס'מיינט צו זאגן אונז וויאזוי קען מען אונז לעבן אין די דין פון די משנה, זאגט מען צום סוף בלייבן אז נאר די פערדע דין איז נישט נוגע פאר אונז, אלע אנדערע פעלער קענען שטימען מיט אונזער מהלך, יא? יא? יעצט אקעי, דאס איז דאס איז די מהלך, דאס איז די מהלך פון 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 רמב"ן, ענדליך וואס רש"י זאגט אין עמוד ב', אקעי? יעצט, תוס' זאגט א תירוץ מחודש, תוס' זאגט ניין, תוס' זאגט א חידוש, און דאס איז שוין, דאס דארף מען כאפן, לויט ווי מ'פארשטייט די השתלשלות הלכה כאפט מען אז וואס תוס' איז, איז בעצם, דאס איז איז בעצם אזוי צו מטשטש זיין די גאנצע גבולות, אונז האבן געזען מיט גאנץ א שיינע קלארקייט וויאזוי די זאך ווערט דעוועלאפט, און תוס' גייט ניין ניין, סומכוס, סומכוס האלט אויך פון המוציא עליו הראיה, סומכוס האלט המוציא עליו הראיה, ניין, דער סומכוס האלט אז דאס וואס הדרא לממונא הייסט אז ביידע זענען מוחזק. סומכוס קומט נישט פון דו מיינסט אז ער האלט ממון המותר בספק חולקין ווייל ער האלט נישט מוחזק. סומכוס ערשט האלט מוחזק. נאר סומכוס האלט דאס אליינס אז ס'דא דא צוויי צדדים לפנינו, ממילא האבן ביידע מוחזקות, יא? ממילא אויב אזוי קומט אויס אז סומכוס האלט אויך פון מוחזק. ממילא אויב אזוי דארף אויסקומען אז לויט ר' נחמן אז ברי ושמא לאו ברי עדיף ווייל מוחזק, וואלט געדארפט זיין לויט סומכוס אויך אזוי. דאס איז די חשבון וואס תוס' זאגט, ס'איז א גרויסע חידוש און א קנייטש וויאזוי צו לערנען פשט אין די דין, אין די דין פון סומכוס, א גרויסע לומדות, יא? וויאזוי צו לערנען די פשט אין סומכוס, יא? שוין. למעשה, תוס' דא ביי אונז פרעגט א מורא'דיגע סתירה אין די ווערטער פון רבי יהודה. תוס' פרעגט אזוי, בעצם וואס תוס' טוט איז וואס די גמרא טוט ווען, און דאס שמועס, תוס' די חכמי אשכנז טוען די זעלבע ארבעט וואס די גמרא טוט, זיי זענען ממשיך די גמרא, און ווען די גמרא וואלט ווען ממשיך געווען וואלט די גמרא עס געטון. די חכמי ספרד טוען נישט דאס נארמאל, זיי זענען זיך מסתפק וואס די גמרא זאגט, יא, און יא, אבער דאס איז תוס'. און תוס' זאגט אזוי, תוס' פרעגט אזא סתירה, תוס' פרעגט אזוי, תוס' פרעגט, דא זאגט די גמרא אז רבי יהודה האלט אז וואס? ברי ושמא, וואס זאגט די גמרא? ניין, רבי יהודה האלט ברי עדיף, רב הונא אמר רבי יהודה האלט ברי עדיף, רב נחמן האלט לאו ברי עדיף, ממילא ווען א מענטש זאגט פאר זיין חבר מנה לי בידך, און דער ליטוואק זאגט וואס? איני יודע, איז ברי ושמא איז ברי עדיף, יא? ברי ושמא איז ברי עדיף לויט רבי יהודה, יא? אין די גמרא בבא קמא דף מ"ו, דארט שטייט, דארט שטייט, גמרא בבא קמא דף מ"ו, דארט שטייט אז וואס? אמר רב יהודה אמר שמואל, זו דברי סומכוס, אבא חמא אומר כלל גדול בדין המוציא עליו הראיה, זאגט די גמרא למה לי למימר כלל גדול בדין, איצטריך, דאפילו ניזק אומר ברי ומזיק אומר שמא, המוציא עליו הראיה. איז דא דאך מפורש אז וואס? אז רבי יהודה האלט המוציא עליו הראיה אפילו ממקום ברי ושמא, און ס'איז אמר רב יהודה אמר שמואל, און ס'העלפט נישט קיין ברי מוציא ממון זיין, וויאזוי שטימט עס מיט רבי יהודה דא אין די סוגיא? און באמת איז דא א מהלך וואס וויל טענה'ן, וואס פרעגסטו בכלל, דא איז רבי יהודה בשם שמואל, דא איז רבי יהודה אליינס, יא? אבער די אמת איז, ס'איז יא א גוטע קשיא, ווייל ס'איז נישט מסתבר, ווען די גמרא זאגט דעם תירוצים איז גאנץ גאנץ שווער, ווייל נאך דערצו צו מסביר געווען, שמואל איז דאך א דעוועלאפמענט, גאנץ זאגן די תלמיד רבי יהודה דינגט זיך בעצם, ס'איז גאנץ שווערליך ווען ער אליינס דערמאנט עס, יא? סאו וויאזוי געבט מען זיך א עצה מיט דעם, יא? וויאזוי געבט מען זיך א עצה? זאגט תוס' א יסוד גמור וואס דאס פאסט אז די גמרא זאל ענטפערן דאס, דאס זאל איך ארויסברענגען, דאס איז דאס איז תירוצים וואס פאסט די גמרא זאל ענטפערן, אנשטאט זאגן, ס'איז דא א וועג, אזעלכע וואס וואלטן זיך מתייחס געווען צו די סוגיא, למשל די חכמי ספרד וואס זיי טוען אזעלכע סוגיות זאגן אזוי, okay, ס'איז דא א סתירת הסוגיות, לאמיר קוקן ווי די עיקר דשמעתא איז, און די עיקר דשמעתא איז די זאך וואס שטעלט אוועק וואס די סוגיא איז. אנדערע בעסער אריינקומען דרך אגב, דאס איז די מהלך פון די חכמי ספרד בדרך כלל צו פארענטפערן אזעלכע זאכן. מה שאין כן תוס' פרובירט אייביג צו אויפטון נייע תירוצים וואס לויט דעם יעדער קען האלטן די אלעס עשו כל הש"ס ככדור אחד, יא? ממילא זאגט תוס' אזוי א יסוד, אז אפילו לויט רבי יהודה און רב הונא וואס האלטן אז ברי ושמא ברי עדיף, איז תוס' מחדש, ס'איז אלץ נאר ביי ברי טוב, ביי ברי טוב, נישט ביי ברי גרוע. דהיינו, ביי אונז די מעשה מנה לי בידך איז א ברי טוב, פארוואס א ברי טוב? ווייל דאס אליינס אז איך קום מיט א טענה אז ברי איז א שטארקע ברי, פארוואס? ווייל ער ווייסט דאך אז די לוה קען אים מכחיש זיין, די לוה די לוה דארף דאך וויסן, יא? די לוה ווייסט אויב איך האב געבארגט פון יענעם צו נישט, איז ממילא איז א ברי טוב, נאך צו לויט די פני יהושע, חזקה אין תובע אלא כשיש לו, יא? ס'איז א שטארקע ברי, ס'איז א געוויסע מין חוצפה, א מענטש זאגט ברי, ס'מיינט ס'איז דא א געוויסע מין זיכערקייט, יא? ווען א מענטש האט נישט א פראבלעם זיך אוועקצושטעלן און זאגן ברי, ווען ער ווייסט אז יענער קען אים אפלייקענען, יא, און קומט אויס א ברי טוב, ער ווייסט די לוה קען אים מכחיש זיין, יא, און די לוה, ווייל די לוה דארף וויסן די מצב, ער דארף וויסן צו ער האט געבארגט צו נישט, איז א ברי טוב, דעמאלטס העלפט עס צו קענען מוציא ממון זיין. מה שאין כן די סוגיא אין בבא קמא, ווען דער ניזק זאגט ברי און דער מזיק שמא, דער מזיק האט נישט געדארפט וויסן, דער מזיק איז נישט דארט געווען, זיין בהמה האט מזיק געווען, ער דארף נישט האבן צו וויסן, ממילא קומט אויס ער איז נישט דארט געווען, ער ווייסט נישט וואס איז געשען, ממילא קומט אויס אז דער ניזק וואס ער claim ט ברי האט דאך נישט מורא עכט אז די. אפענטפערונג וואס דער מזיק גייט צוריק ענטפערן, ווייל דער און ממילא קומט אויס דער ניזק'ס ברי איז א ברי גרוע, א ברי גרוע העלפט נישט צו מוציא ממון זיין, דהיינו אז ער זאגט שוין אויף וואס אז אפילו מען זאגט ברי ושמא ברי עדיף איז ער מצמצם, רבי יהודה רעדט נאר א ברי טוב אבער נישט קיין ברי גרוע, א ברי גרוע זאגט מען נישט יא זאגט מען נישט, אנדערע ווערטער מען פארטעקט, אנדערע ווערטער מען לייגט צו אז אפילו מען זאגט אויף וואס אז מען האלט אז מען קען ביי ממונות אויך נישט דווקא דורך עדות, אבער מען דארף עס מצמצם זיין, ס'איז נאר ביי extraordinary cases ווען ס'איז ממש א ברי טוב, און נאר דעמאלטס, אזוי האב איך געזאגט, איי איינער זאגן אבער היינט ווייסט מען עס אז מען קען נישט אויסמישן ממונות מיט איסורים, איך וויל ארויסברענגען, די אלע זאכן ווערן developed, נאך וואס ס'דא אלע דינים זעט מען עס, אזוי האב איך געזאגט, רב אליינס זאגט אז מען קען יא גיין נאך רוב, אבער רב איז שוין דער וואס הייבט שוין אן צו זאגן אז מען דארף פאטענטן קנין, ס'דויערט צייט ביז ס'ווערט מסודר און ס'ווערט אוועקגעשטעלט און ס'ווערט מתפתח דער דין בשלימות. ס'מיינט אבער נישט צו זאגן אייביג ווען ער טרעפט איינער וואס האלט נאך נישט אז ער האלט נישט אין די געדאנק. דאס וויל איך ארויסברענגען זייער א וויכטיגע נקודה ווען מ'לערנט נארמאל די סוגיות. על כל פנים, למעשה שטייט אזוי אין תוס'. איז דא א אינטערעסאנטע זאך אין תוס'. תוס' ווען ער זאגט יסוד לייגט ער צו. ער זאגט אז דא איז דא א ברי טוב, אבער תוס' לייגט צו, און אויך יענער איז א שמא גרוע. ווייל דער לוה וואלט געדארפט וויסן די מצב, ס'איז נישט קלאר אז איך בין א ברי טוב, נאר די שמא זיין איז א שמא גרוע. מאידך זאגט תוס', דארטן זאגט תוס' איז א ברי גרוע און ס'איז א שמא טוב, ווייל דער מזיק דארף טאקע נישט וויסן, יא? איז די אחרונים האבן א שאלה, איז עס טאקע תלוי אין ביידע? דהיינו, כדי מוציא זיין צו ממון זאגט תוס' לויט רבי יהודה, דארף זיין א ברי טוב און א שמא גרוע, וואס זענען די הלכה באופן וואס דא א ברי טוב, אבער יענעמ'ס שמא איז אויך טוב, איז איז אלעס תלוי מיט ברי הטוב, אז א גוטע ברי הטוב, און אויב ס'איז דא א גוטע ברי העלפט עס שוין מוציא ממון זיין, אדער כדי מוציא ממון זיין דארף מען האבן ביידע, סיי ברי טוב און סיי שמא גרוע. איז אוודאי די סברה הפשוטה איז אז ס'איז אלעס תלוי מיט די ברי הטוב, האסט א גוטע ברי, פארוואס די סברה? כדי מוציא ממון זיין מיט א טענת ברי דארפסטו האבן א טענה חשובה, דארפסטו האבן א ברי טוב, אבער לכאורה איז אלעס תלוי אין ברי טוב, אויב דו האסט א טענה אויב דו האסט א טענה חשובה האסטו דא א ברי טוב, און עס איז א טענה חזקה וואס דו קענסט מיט דעם מוציא ממון זיין, אויב ס'איז א ברי גרוע איז עס א שוואכע טענה, קענסט נישט מוציא ממון זיין, לכאורה דארף עס נישט זיין תלוי מיט שמא גרוע און שמא טוב, לכאורה איז אלעס תלוי בברי, און אזוי זאגט רבי חנן וואסערמאן אין קובץ שיעורים אות תס"א, ער האט מכריח דאס און פון תוס' אליינס, רבי חנן ברענגט א ראיה, ס'איז א ונתנתם מי ראיה, ס'איז א ונתנתם מי ראיה, ער פרעגט, יעדע ברי ושמא, פארוואס זאגסטו ברי ושמא ברי עדיף לויט רב הונא רב יהודה, די שמא האט דאך א מיגו אז ער קען מכחיש זיין ער קען זיין א ברי, יא? איז די פשיטא די קשיא נישט שווער פארוואס? ווייל אין הכי נמי, ער האט טאקע ער האט טאקע מיגו און ער האט טאקע זיין ראיה זאגט אמת אז וואס אז ער ווייסט נישט נו, און ווייטער ברי ושמא ברי עדיף, כאפ נישט די קשיא פון רבי חנן וואסערמאן, אבער זאגט אבער רבי חנן א יסוד אז אז אויב מיר זאגן אז וואס אז איך דארף האבן א שמא גרוע כדי צו מוציא ממון זיין, יא דארף איך האבן א שמא גרוע, איז גענוג די מיגו צו מאכן א שמא טוב, אבער אזוי ווי איך דארף נישט האבן קיין שמא טוב, איך דארף נאר האבן א ברי טוב, יא, ממילא איז שווער די קשיא, ווייל איך האב א ברי טוב, איז ברי ושמא ברי עדיף, זאגט מען ער נעמט אן אז וואס, ער נעמט אן למעשה אין תוס' אז ס'איז גענוג די ברי טוב אליינס, מ'דארף נישט האבן ביידע. אונז האבן געזען למעשה א יסוד אין תוס' אז הגם רב הונא און רב יהודה האלטן א ברי ושמא ברי עדיף, איז דווקא ביי ברי טוב, א ברי גרוע קען מען נישט העלפן צו מוציא ממון זיין. יעצט, אונז האבן דן געווען, יעצט, יעצט, יעצט קען מען קלערן א שאלה. דאס וואס שטייט אין תוס' אז מ'דארף האבן א ברי טוב און א ברי גרוע העלפט נישט. און תוס' רעדט בנוגע די שיטה פון רב הונא און רב יהודה וואס האלטן א ברי ושמא קען העלפן להוצאת ממון. אויף דעם זאגט תוס' אז דארף אבער זיין א גוטע ברי. וואס זיין הלכה לויט ר' נחמן באופן וואס איז נישט להוציא ממון, וואס דעמאלטס העלפט טענת ברי, דארף זיין דווקא ברי טוב, אדער א ברי גרוע וועט נישט העלפן, אדער ניין? איז די פשט איז אדער ניין, קען זיין די כלל פון תוס' איז נאר מינימייזן די חידוש פון מוציא ממון זיין, אויף דעם זאגט ער אז ס'איז נישט גענוג ברי, ס'דארף זיין מוציא ממון זאגט תוס' דארף אויך זיין א ברי טוב, נאר אזא מין ברי קען מוציא ממון זיין, אבער א ברי גרוע קען נישט מוציא ממון זיין, אבער באופן וואס איז נישט להוצאת ממון, קען זיין בכהאי גוונא וועט יא העלפן א ברי גרוע, איז בדברי הפני יהושע אין כתובות דף י"ב זעהט מען אז ער האלט אז אפילו באופן וואס איז נישט מוציא ממון זיין, נאר אפילו וואס איז נישט להוציא ממון זיין, נאר די עצם זאך צו קענען געווינען מיט א טענת ברי, דארף זיין א ברי טוב. אבער רבי חנן אין קובץ שיעורים אין בבא בתרא אות קנ"ח ברענגט כמה ראיות ס'איז נישט אזוי, ברענגט כמה ראיות אז ס'איז נאר די די געדאנק פון תוס' איז נאר צו צו מינימייזן די כלל אז דו קענסט מוציא ממון זיין על פיו, אבער בעצם געדאנק איז אפילו ס'איז נישט קיין ברי טוב, די עצם זאך איז געב אן example. כ'וויל נישט יעצט אריינגיין אין examples. כ'וויל נישט אריינגיין אין examples. דו טראכט עס טעארעטיש. ווייל איך ווער יעצט, קען ווערן אינגאנצן פארקראכן אין examples. טראכט עס אין רעיון, אין טעאריע. נארמאל לכאורה האסטו נישט א example. טראכט אבער אין טעאריע. ס'דא examples, איך וויל רעדן פון examples דארט. אבער כ'וויל נישט אריינגיין אין יעצט אנדערע סוגיות, יא. די point איז נאר אין טעאריע. איך וויל ארויסברענגען וואס רבי חנן בלייבט. רבי חנן וואסערמאן בלייבט נישט ווי די פני יהושע ער האלט אז דאס מ'דארף האבן א ברי טוב איז נאר לגבי להוצאת ממון. צו אוועקנעמען די פראבלעם. אבער בעצם איז גענוג דאס. און עס גייט צוריק צו די שאלה וויאזוי ארבעט ברי ושמא. וואס די געדאנק פון ברי ושמא, יא? און לויט די געדאנק בין איך connect איך זיך זייער שטארק צו וואס ער זאגט, יא? אבער על כל פנים איז די אמת איז אזוי, די אמת איז אז די פני יהושע אין כתובות דף י"ב, ווי זעה איך דאס אז פני יהושע האלט אז וואס אז מ'דארף האבן א ברי טוב אפילו נישט מוציא ממון זיין, ווייל די פני יהושע אין כתובות דף י"ב עמוד ב' פרעגט אזא קשיא, די דין איז דאך שטייט דאך אין תורה א מענטש וואס טרעפט אן אבידה, יא? איז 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 אויב ער האט סימנים, ער ברענגט סימנים, איז דעמאלטס דארף מען צוריק געבן די אבידה, אבער אן סימנים געבט מען נישט צוריק, יא? פרעגט דער פני יהושע, פארוואס זאל מען נישט צוריק געבן די אבידה מיט דעם ברי ושמא? איך שריי ס'איז מיין אבידה, איך בין א ברי, דער מוציא אבידה איז א שמא, ער ווייסט נישט. יעצט נישט דא קיין חזקה אפילו, ווייל יענער האלט עס נישט אן פאר זיך, ער האלט עס אן פאר דער וואס איז פארלוירן, איז אפילו נישט דא קיין מוחזק אויך נישט. דא דארף יעדער איינער מודה זיין אז ברי ושמא ברי עדיף. יא, איין מינוט, איין מינוט, אבער דא ביי די סכסוך פון דעם מענטש וואס שרייט אז ס'איז זיינס, און די און די בעל אבידה וואס האלט עס, וואס די די מוציא וואס אבידה טראכט אז ער האט נישט קיין מחזקות ווייל ער האלט עס נישט פאר זיך, יא, ער זאגט קלאר ער האלט פאר דאס איז פארלוירן, וואלט געדארפט זיין א דין אז וואס א ברי ושמא ברי עדיף. ענטפערט די פני יהושע. ענטפערט דער פני יהושע א תירוץ, אז לויט תוס' ברי ושמן ברי עדיף איז דווקא א ברי טוב, אבער א ברי גרוע העלפט נישט און איז שווער, פארוואס ווייל דארט איז א ברי גרוע, ווייל דער מוצא אבידה דארף נישט האבן צו וויסן פון וועם פון וועם פון ווער ווערט עס פארלוירן, נישטא קיין טענה אז הוה ליה למידע ווערט עס פארלוירן, ממילא זעה איך אין פני יהושע אז וואס אז נישט נאר להוציא ממון אפילו נישט להוציא ממון ווייל דארט איז נישטא קיין להוציא ממון ווייל ער איז נישט מוחזק, האלט ער נאך אלץ אז צו זאגן ברי ושמן ברי עדיף דארף מען האבן א ברי טוב. איי לכאורה אויב מען גייט נישט מיט די מהלך, יא, די פני יהושע אליינס זאגט אז דער רמב ם, זאגט ער דער רמב ם האלט אז מען דארף נישט האבן קיין ברי טוב, איז ער שוין מעיר אז ער ווייסט נישט ווי דער רמב ם איז, איך מיין ס'איז א טעות, מען דארף גורס זיין רמבן, ווייל א ספר התרומות ברענגט בשם דער רמבן אז מען דארף נישט האבן קיין ברי טוב, און דאס מיינט דאס מיינט די פני יהושע, און די פני יהושע האט אסאך עוסק אין ספרי רמבן, איז על כל פנים איז די פשט איז אז וואס אז אז די אז די אז די אז די אז אויב מען גייט אז וואס אז אז אפילו א ברי גרוע פרעגט די. איז דאך שטארק שווער די קשיא אויף פני יהושע, וואס איז פשט ביי אבידה איז קען מען נישט געבט מען נישט צוריק אפי' די טענה אז איך קלעים עס איז מיינס, צו פארוואס געבט מען נישט צוריק? אויף דעם זאגט שוין רבי שמעון יהודה הכהן, הכהן הגדול מאחיו, אין שערי היושר אין שער ו' פרק י א, זאגט רבי שמעון אין הכי נמי, דאס האבן מיר גערעדט דאס האבן מיר גערעדט אין פרק א' מציאות, לויט די כללים פון חושן משפט זאגט רבי שמעון אוודאי האט מען געדארפט צוריק געבן מצד ברי ושמא, אבער ביי אבידה איז דא א נייע דין אין יורה דעה'דיגע דין, איז דא א דין אז דרוש הוכחה, אז ווילאנג ס'איז נישט. אז דו קענסט נישט זוכה זיין סתם מיט טענות, דארפסט א בירור, ווילאנג דו האסט נישט קיין בירור פון א דרוש הוכחה, געב איך עס נישט צוריק, מצד חושן משפט האט ער שוין געדארפט צוריק געבן, די יורה דעה לאזט נישט צוריק געבן, די יורה דעה לאזט נישט צוריק געבן, לאזט נישט צוריק געבן די אבידה, על כל פנים, ביז יעצט, ביז, ביז, ביז דא האבן אונז עוסק געווען אין די סוגיא פון ברי ושמא, יעצט, ביז יעצט האבן מיר עוסק געווען אין די סוגיא פון ברי ושמא, א רגע, א רגע, איך וויל נאר משלים זיין נאך א נקודה אין ברי ושמא, פאר איך גיי צו די אנדערע סוגיא, א מינוט נאר. איין מינוט. איין מינוט. שמועס איז דורך א מינוט, לאמיך עפעס צוענדיגן דא. זיכער נישט, ווייל דאס ליגט אויף בית דין דרוש, אבער עס איז נישט קיין יורה דעה'דיגע זאך, עס איז קאמאן סענס דזשאסטיס. אז דו ווילסט עס געבן, געב עס פאר די מענטש וואס האט עס געטראפן. וואסערע מין זאך איז צו זאגן יענער זאגט ס'איז מיינס געב אים עס, אן סימנים. ס'איז שומר, ס'איז א פענסי לענגוויטש. קודם יוז קאמאן סענס. אקעי? פארוואס זאל. יולי גערעכט, יוז קאמאן סענס. פארוואס זאל איך עס צוריק געבן? פארוואס זאל איך עס צוריק געבן ווען איינער זאגט ס'איז מיינס אן סימנים? געב ס'איז א פלעינע פרעזענט צו דעם. סאו ס'איז זאגט א ברי, אויב יו נאו ס'איז א ברי גרוע. ביי אבידה. איז א ברי ביי אבידה איז א ממש א ברי גרוע. קודם קען מען אנפאנגען, יא? פארוואס האסטו נישט קיין סימנים אויף דיין פריקינג אייטעם? ס'איז דיינס? געב מיר די סימנים. אקעי, יעצט, יעצט, איך וויל משלים זיין די נקודה פון ברי ושמא פאר איך גיי אריבער צו רעדן אפאר מינוט צו מתוך. יעצט בנוגע ברי ושמא, אפשר בין איך בכלל נישט אריינגעגאנגען צו מתוך, מיר זעהן. בנוגע ברי ושמא וויל איך ארויסלייגן א וויכטיגע נקודה. א וויכטיגע נקודה. יעצט האבן מיר געזעהן אז וואס? אז דא א זאך ברי ושמא ברי עדיף. דארף מען אבער וויסן אז אפילו ר' נחמן האלט אז ברי ושמא לאו ברי עדיף, אזוי אזוי פסק'נט מען אונז, דארף מען וויסן אז ס'איז דווקא ביי אינו יודע, ווייל איך וויל דא משלים זיין די נקודה וויאזוי צו פארשטיין ברי ושמא. גוט, איך גיי צוריק צום נקודה פארשטיין וואס ר' שמעון זאגט, יא. זאל איך משלים זיין די נקודה, נאכדעם זעהן וויפיל צייט מ'האט צו רעדן צו מתוך, אדער קען זיין מ'דארף מתוך איבערלאזן פאר אנדערע פלעצער ווי מ'וועט אנקומען צו די סוגיות פון מתוך, אז ס'איז שפעט. איז זאך אזוי, אונז האבן געזעהן אז וואס הרב נחמן האלט אז וואס א ברי ושמא איז לאו ברי עדיף, יא? אבער דארף מען אויסלערנען וויכטיגע נקודות פון עולם תוך סוגיות הש"ס, אז ס'איז דווקא ביי אינו יודע אם הלויתני, אבער טאמער זאגט אינו יודע אם פרעתיך איז ער חייב. אפילו איך האלט ברי, אפילו ער ברענגט נישט קיין שום ראיות, אבער איך זאג ברי אז דו ביסט מיר שולדיג געלט, און האסט מיר נאכנישט באצאלט, און דו זאגסט יא, אמת טאקע אז איך האב געבארגט פון דיר געלט, אבער איך ווייס נישט, איך שמא, איך בין נישט זיכער מיט די פאקט וואס דו זאגסט איך האב דיר נאכנישט באצאלט, אפשר האב איך דיך יא באצאלט, ס'איז א מילה הפה, ס'איז א מילה הפה, נישט דא קיין, ס'איז א מילה הפה. איז דא, אפילו ר' נחמן וואס האלט אז ברי ושמא לאו ברי עדיף, איז דא מסכים אז ברי ושמא איז ברי עדיף. יא, אזוי קומט אויס אין די גמרא אין בבא קמא דף קי"ח, דארט האבן מיר בפירוש אין די גמרא, אז אינו יודע אם פרעתיך, יא, איז מחייב. יעצט, יעצט דארף מען מקדים זיין א וויכטיגע נקודה. די דין פון אינו יודע אם פרעתיך וואס איז חייב, יא, איז פשטות משמע די גמרא בבא קמא, איז דווקא באופן פון ברי ושמא. דהיינו, דער מלווה זאגט ברי האסט מיר נישט באצאלט, דער לווה זאגט איך בין טאקע שולדיג געלט אבער איך ווייס נישט איך האב נישט באצאלט, איך מיין אפשר קען זיין איך האב יא באצאלט בין נישט זיכער, איז דעמאלטס ווען ער איז א ברי און ער איז א שמא, אפילו זאג איך נארמאל האלט ר' נחמן א ברי ושמא. לאו ברי עדיף, דאס איז ביי אינו יודע אם נתחייבתי, דאס איז פעידזש עיטין, אבער ביי אינו יודע אם פרעתיך, ביי אינו יודע אם פרעתיך, דעמאלטס איז ר' נחמן אויך מסכים אז מ'איז חייב. יעצט וואס וועט זיין בשמא ושמא, ווען דער לווה זאגט אינו יודע אם פרעתיך, דער מלווה זאגט אויך איך ווייס אויך נישט וואס מען באצאלט, ס'איז שמא ושמא. איז בכהאי גוונא משמע דגמרא בבא קמא איז ער פטור צו באצאלן, מכי רצה לידי שמים, אבער בעצם איז ער פטור צו באצאלן. יא. יעצט, למעשה וואס איז טאקע די געדאנק אז איני יודע אם פרעתיך מחייב? למעשה פסק'ענען אונז א ברי ושמא לאו ברי עדיף, סאו וואס איז די געדאנק? איז מ'קען אסאך מאריך זיין אבער ס'איז שפעט, איך וויל זאגן ס'איז צוויי מהלכים. איין מהלך איז די לשון די רשב"א אין גיטין דף ע"ח עמוד ב'. די רשב"א אין גיטין דף ע"ח עמוד ב' זאגט אז דא איז א מושג ווערט אנגערופן חזקת חיוב. פשט איז, וויבאלד די לוה האט דאך מודה אז דא געווען א הלוואה, איז דא געווען א חזקת חיוב. יעצט דא א ספק צו ער איז געווארן פטור פון די חיוב, צו ער באצאלט צו נישט באצאלט, איז חזקה שטעלט אוועק אז מ'זאל קענען מוציא ממון זיין. ממילא איז דאס איז די געדאנק פון חזקת חיוב. יא. מצד שני, דער רי"ף, דער רי"ף אין סוף בבא קמא, דער ראב"ד אין שו ת מקובצת דארט זאגט, אז דער רי"ף זאגט די טעם איז נישט וועגן חזקת חיוב, נאר די פשט איז ווייל אין ספק מוציא מידי ודאי, זאת אומרת, דא איז דא א ודאי חיוב, ער איז ודאי מחויב געווארן, ס'איז געווען א הלוואה, האט א ספק צו איז געווארן פטור פון דער חיוב, אין ספק מוציא מידי ודאי, אונז גיימיר נישט קלערן, יא. און דאס איז, און מ'קען אסאך רעדן, איך האב דא מאריך געווען, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין בנוגע נפקא מינות אין די צוויי צדדים, אבער דאס איז די מחלוקת אז אדער גייט צו מיט אין ספק מוציא מידי ודאי, אדער גייט צו מיט דעם. יעצט וויל איך דא מסביר זיין א געוויסע נקודה, וואס אין ספק מוציא מידי ודאי איז, יא, כדי צו קענען צוריק קומען צו די עצם שאלה וואס האבן געהאט פון ברי ושמא ברי עדיף, יא, יעצט דארף מען געדענקען, ווען אונז רעדן ברי ושמא ברי עדיף רעדט מען ביי איני יודע אם התחייבתי, לויט דעם אדמו ר אז וואס אז ברי ושמא ברי עדיף, יא. און יעצט האבן מיר געשמועסט א רגע פון איני יודע אם פרעתיך, יא, אבער אונז גיימיר צוריק צו דעם. קודם וויל איך ענק זאגן, אז סתם א שיינע נקודה, אז די די זאך וואס אין בבלי ווערט אנגערופן ברי ושמא ברי עדיף, יא, אז איך וויל זאגן אז די געדאנק פון ברי ושמא ברי עדיף, צוריק צו די שאלה פארוואס ברי עדיף נישט געווען קיין שום ראיה, וויל איך זאגן אז די געדאנק בעצם איז ווייל אין ספק מוציא מידי ודאי. אזוי ווי ביי איני יודע אם פרעתיך איז לכולי עלמא זאגט מען אין ספק מוציא מידי ודאי, די קוועשאן צו אפשר ביי איני יודע אם התחייבתי צו מ'קען זאגן אין ספק מוציא מידי ודאי. איך וועל עס מסביר זיין אביסל, יא. דהיינו, וואס די חידוש הדברים איז, און וואס די נידון איז, יא. קודם וויל איך סתם זאגן אז די לשון פון די גמרא ביי אונז אז ברי ושמא ברי עדיף, וויל איך זאגן ברי מיינט ודאי, און שמא מיינט ספק. ס'איז נאך א מין וועג וואס ס'קען זיין אז מ'נוצט עס מער ביי ממונות נוצט מען מער די לשון ברי ושמא, יא. על כל פנים די ווארט איז בעצם אין ספק מוציא מידי ודאי, דאס איז בעצם די געדאנק. און. ס'איז מסתבר אזוי ווייל אלע אנדערע מהלכים איז שטימט נישט די ווערטער ס'איז נישט ברי עדיף ס'איז אזוי ווי ס'ווערט אויפגעבויט דורך דעם וואס איינער די מיינט די לשון ברי עדיף משמע ברי איז עדיף איבער שמא דאס איז די געדאנק ברי עדיף איבער שמא אינטערעסאנט אין ירושלמי בבא קמא אין פרק י' הלכה ו' דארטן הלכה ז' דארט שטייט בשם רבי זעירא דאס איז אונזער רבי זעירא וואס דארטן שטייט די ירושלמי'דיגע נוסח וויאזוי זיי זאגן ברי ושמא ברי עדיף און געבט אזוי א שיינע לשון די לשון ירושלמי איז הוו אומרים לו מ'זאגט אים. את לית ידע, אהן ידע. ער ווייסט נישט, ער ווייסט יא. יא, דאס דאס מיינט ברי ושמא. רבי זעירא איז אין רבי יהודה'ס צייט? רבי זעירא איז א תלמיד פון רבי יהודה. תלמיד פון רבי יהודה, יא. איז און רבי זעירא האט זיך משתמט געווען פון רבי יהודה, נישט געוואלט ארויפגיין קיין ארץ ישראל, מורא געהאט פון אים. יא, על כל פנים. ניין, דור שפעטער. ס'איז די זעלבע דור, ס'איז נישט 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 רבי זעירא איז נישט פון די שפעטערדיגע אמוראים, רבי זעירא איז פון די דריטע די דריטע דור, די צווייטע דריטע דור פון אמוראים. יא. יעצט על כל פנים. דאס דארפסטו טון, נישט איך טון. איך האלט אינמיטן סוגיא, לאמיך יעצט ענדיגן מיינע ווערטער, איך ווער אפגעהאקט אינמיטן מיין flow. יעצט איך וויל אראפברענגען יעצט די נקודה. די געדאנק איז, וואס איז די געדאנק? איך וויל אראפברענגען א געדאנק. געדאנק איז אזוי, אוודאי לית מאן דפליג אז דא איז א גרויסע חידוש, פארוואס? ווייל דא, דארט רעדט מען ווען מען זאגט אין ספק מוציא מידי ודאי ביי איני יודע אם פרעתיך פשט אזוי, דא איז דא וודאי סיבת החיוב, דא וודאי סיבת החיוב, ס'איז געווען דא אן הלוואה. די ספק איז נאר צו ס'איז געווארן אויס צו נישט, יא, דא א שאלה אין ספק מוציא מידי ודאי צו נישט, אבער דא כ'ווייס נישט בכלל נישט דא וודאי חיוב, דו שרייסט אין דיין טענה אז דא וודאי חיוב, סאו מהיכי תיתי? אבער די תירוץ איז אין הכי נמי, אין הכי נמי, לאמיך אויסרעדן, און די תירוץ איז, די תירוץ איז, איז דא א וועג צו משלים זיין די gap, וויפיל דו האסט א שמא גרוע, קען מען שאפן א קליינעם דבר, אבער ס'איז אסאך מער פון דעם, די געדאנק איז אין ספק מוציא מידי ודאי, און וואס איז די געדאנק? די געדאנק אין ספק מוציא מידי ודאי איז אפילו א פאל וואס ביי איני יודע אם פרעתיך, וואס דארט פארשטייט מען דא אוודאי סיבת החיוב, נישט נאר אוודאי לויט דיין טענות, יא? וואס איז די געדאנק אין ספק מוציא מידי ודאי? וואס איז די געדאנק? די געדאנק פון אין ספק מוציא מידי ודאי האב איך געזאגט איז בעצם א געדאנק וואס מען ברענגט אריבער פון הלכות איסורים צו דא, און די געדאנק פון אין ספק מוציא מידי ודאי איז ווי די רמב"ם איז עס מסביר אין פירוש המשניות אין נזיר, די רמב"ם איז מסביר די ענין אז אז אז. אויב מ'וועט אנפאנגן קלערן ספיקות, א ענין יגיע עד דלא תכלית אם נלך אחר אפשריות. חז"ל זוכן אייביג צו קענען מעמיד זיין זאכן, מ'וויל אפילו create ן stories. זאגן חז"ל אזוי, קוק. טאמער איך האב דא עפעס א וודאות, כ'וועל מיך ענדערש אנכאפן מיט די וודאות. יעצט, די חידוש איז נאר, מילא ביי עיני פרטיך האב איך באמת א וודאות א סיבת החיוב, דא האב איך א וודאות לויט זיין טענה. בסדר, אבער דו טענה'סט דאך גארנישט אנדערש, יא? דו זאגסט דאך דו ווייסט נישט. איך האב איינער וואס פארציילט א מעשה, כל עוד איך האב נישט קיינעם אפגעפרעגט זיין מעשה, אפילו נישט געברענגט קיין פרוף, איך וויל זיך אנכאפן און קענען מאכן ס'זאל נישט בלייבן ספיקא זאכן, איך וועל מיך אנכאפן אין דעם, און זיי וועלן זאגן דאס איז די מעשה. דאס איז די. יעצט פארשטייט זיך, ווי מער ס'ווערט דעוועלאפט מער די נקודה פון וואטשן אויף די תורת הפאזעשן און תורת הקנין, וועט מען נישט צולאזן אזא זאך. בסדר, ס'איז זייער גוט אין ספיקות פון איסורים, וואס דו מאכסט שאדן פון יענעם געלט, אבער דו מאכסט יענעם שאדן געלט נישט. אבער דאס איז ביסודו די געדאנק. און בעצם, ביסוד הדברים די געדאנק איז אזוי, דאס וויל איך ארויסברענגען, דאס איז א וויכטיגע נקודה, וואס מ'קען עס אפשר אפילו בעסער מגדיר זיין ווי איך בין עס יעצט מגדיר, אבער פשוט לאמיר נאר זאגן די פתח הדברים, דארף מען מער מחשבה אריינלייגן, אבער די הגדרת הדברים איז אזוי, די הגדרת הדברים איז, אז די פשט אזוי, די פשט איז, א מינוט, איך האב עס אראפגעשריבן דא, די פשט אזוי, די פשט איז, אז, אז, פשט אזוי. וואס מיינט רבי שמעון ווען רבי שמעון זאגט אז דא א זאך מען געווינט מיט טענות מען געווינט נישט מיט ראיות? וואס הייסט מען געווינט מיט טענות? וואס מיינט רבי שמעון? וויל איך ארויסברענגען א געוויסע נקודה. מען דארף פארשטיין, ס'איז דא, מען דארף עס קענען אוועקשטעלן, איך האב נישט די פונקטליכע ווערטער, וויל איך נאר זאגן די נקודה. מען דארף פארשטיין, ס'איז דא, מען קומט צו בית דין, יא, מען קומט צו בית דין. יעצט, בדרך דרך כלל, וואס געשעט איז אזוי, בעצם וואס געשעט איז אזוי, געשעט איז, אז בית דין דארף קודם זען וואס איז די תשתית, וואס איז די סיטועשאן, נאך וואס בית דין זעט די סיטועשאן, איז בית דין שטעלט אוועק וואס די דין אויף די סיטועשאן, יא, עס איז קודם אייביג דא אין יעדע קאורט איז אזוי להבדיל, ס'איז דא קודם די חלק פון מברר, זיי האבן גערעדט אפילו אויף די עדים זענען די וואס שטעלן אוועק די מציאות, און איך וויל נישט יעצט אריינגיין, אבער עס איז דא די תשתית הראייתית, וואס איז די תשתית, נאכדעם וואס איז די דין אויף אזא זאך, אזא זאך וואס די סיטועשאן וואס די דין אויף אזא זאך. יעצט וויל איך ארויסברענגען אבער מען דארף עצם זאגן ס'הייבט זיך אן מיט א סטעפ פריער, סטעפ פריער. ס'הייבט זיך אן אזוי ווי א שאלה, ווייסט אסאך מאל זאגט מען להבדיל סופרים קאורט נעמט נישט אן אפילו די קעיס. ס'דא א, איך וויל ארויסברענגען ס'איז דא א, ס'איז דא א צייט וואס אפילו מען הייבט אן קודם, ווייסט איך וויל זאגן אזוי ווי מ'זאגט והריחו ברוח השם, קודם שמעקט מען צו ס'איז בכלל דא עפעס א זאך וואס זיי ווילן זיך אריינלייגן אין דעם. נאכדעם וואס ס'איז דא די זאך אקעי ווייסט עס איז גענוג אז זיי זאלן אויפעפענען די קעיס, נאכדעם שטעלן זיי אוועק וואס די קעיס איז, נאכדעם זענען זיי מחיל די דין, אקעי? די געדאנק איז, איינמאל בית דין האט אוועקגעשטעלט א פסק אז דא איז המוציא מחבירו עליו הראיה, איז אוודאי די פשט איז אז היינט דארף איך האבן א ראיה בעדים, נישטא קיין וועג ארויס. די שאלה נאר ווען בית דין שטעלט אוועק א מוציא, בית דין שטעלט עס נאר אוועק ווען בית דין האט שוין כאילו אנגענומען די קעיס און געזאגט דא דא א מוציא, דא דא א מחזיק, דא א מוציא, ממילא המוציא עליו הראיה, יעצט קענסטו קומען בדיינא מצילני, ווילאנג דו האסט נישט קיין עדים קענסט, ראיה מיינט בעדים, יא? זאגט אבער רבי שמעון. ס'דא אמאל וואס איך געווינט מיט די טענות, געווינט מיט טענות איז, איך זאג נישט בכלל, די טייטש אזוי, ס'איז דא די סיטועשאן וואס זיי קומען אין פראנט פון זיך, וואס דאס ברענגט א בית דין צו טראכטן אקעי דא דארף מען עפעס דא דן זיין. איז דא אמאל די סיטועשאן וואס ווערט פארגעלייגט פאר אונז איז אז איינער שטייט אינו יודע און איינער שטייט יודע, זאגט רבי שמעון ער געווינט מיט די טענה אליינס. אוודאי אויב מ'וועט פסק'ענען אז דא דארף זיין המוציא מחבירו עליו הראיה וועט נישט קענען העלפן צו געווינען מיט טענות. פארוואס? ווייל וואס עפעס אז איך אז די רגע איך זאג איך דארף האבן ראיה, טענות איז נישט קיין ראיה. אבער ס'דא א לעוול וואס מ'האלט נאך פארדעם. ס'דא די לעוול וואס מ'האלט נאך דן זיין כאילו צו מ'גיימיר בכלל אוועקשטעלן די פסק פון המוציא עליו הראיה. אויב מ'שטעלט אוועק המוציא עליו הראיה, דען א טייטש איז אז איך זאג דא דא א קעיס וואס דא דא א שאלה וואס אונז דארפן דא דן זיין, דעמאלטס גייט מען דארפן ברענגען פרוף. און פרוף איז פרוף. פרוף איז נישט קיין, די אלע הנהגות איז נישט קיין הנהגות. אבער דא אמאל א שלב פארדעם צו וואס גייט מען דא אוועקשטעלן, וויאזוי זעהן אונז די סיטואשען לפנינו. איז דא אמאל וואס מען זאגט מיר, קוק, יענער שלאגט ער ווייסט נישט, אין ספק מוציא אוודאי, פארוואס, ממילא זאג איך, ס'איז נישט אין ספק מוציא אוודאי גייט קעגן די דין פון ראיה בעדים, מען האט נישט בכלל אוועקגעשטעלט אז איך רעכן זיך מיט יענעמ'ס מחזקות, דאס איז די געדאנק, מען האלט, ר' שמעון זאגט מיינט זאגט איין נקודה, ר' שמעון ר' שמעון זאגט אז מען געווינט מיט טענות, מיינט ער נישט צו זאגן אז טענות האבן נישט קיין סברה, אוודאי ס'האט די אלע סברות פון פני יהושע, ס'האט די סברה פון אין ספק מוציא אוודאי, מיינט צו זאגן איין נקודה נאר, אז די געווינען נישט בתורת ראיה כאילו אז נאר וואס איך דארף האבן א ראיה קען דאס זיין א ראיה, דאס קען נישט זיין קיין ראיה, א ראיה דארף זיין עדים, נאר ס'מיינט צו זאגן ער געווינט מיט טענות פאר מ'קומט צו די שלב וואס איך דארף שוין האבן ראיות, מ'האלט נאך ביי די שלב פון אוועקשטעלן וואס די סיטועשאן איז, דאס איז די עיקר נקודה וואס רבי שמעון קומט מסביר זיין, און ממילא האט מען האט מען א נייע דערהער אביסל אז די טענות פון די צדדים זענען שאפן די סיטועשאן, און ממילא וואס בית דין דארף זיך מטפל זיין, אין א געוויסע וועג. די טענה פון נישט וויסן איז נישט גענוג קיין זאך וואס ברענגט צו בית דין אוועקצושטעלן. דיפרענט סיטועשאן אז דא איז דא א מוחזק, דא א מוחזק א מינוט, ממילא וועגן דעם דאס איז פשט א ברי ושאין ברי עדיף, לויט דעם מאן דאמר, פשט איז א אנדערע מאן דאמר דינגט זיך פון דעם. עד כאן האבן מיר גערעדט די סוגיא פון ברי ושאין ברי עדיף, מיר האבן די גאנצע סוגיא פון מתוך, אזויפיל חידושים דא, באט למעשה ס'איז שוין נישט, ס'איז שפעט, ס'איז שוין צען אזייגער, אפשר אפשר מארגן, מיר זעהן וויפיל די סוגיא פון מארגן, מיר זעהן צו ממשיך זיין א נייע סוגיא, מיר זעהן, זייטס געזונט הצלחה רבה כל טוב. זיי געזונט הצלחה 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 זיי געזונט הצלחה.